Ndaangc gaengh bieqc buoqc zaangc liuz yie bun mengh taux ih muonz orn-mbaih nyei jauv. Da'yietv se mbuo maaih baaux nzung ceng Ziouv, maaih daaux jiez gorn se longc cing fin-saeng die. Liuz taux Meiv Guoqv nyei yietc zungv baaux nzung guanh oc, liuz mbenc ziangx hnyouv. Liuz taux Iu-Mienh jiu-baang jiez gorn se Guei Liemh fin-saeng ong faaux daaih bun mengh. Liuz taux zunh doz nyei jauv se Yauh Fuqv fin-saeng die. Daux gaux ei Ziouv nyei waac se Leiz Wuonh Tong fin-saeng. Zingh ginx waac se Zeux Wuonh Gengx fin-saeng. Liuz box fienx naaiv se mv maaih gorngv taux, ei mbuo janx-zei gorngv heuc 通報. Hnangv daaih mbuo mangc gaax maaih ziangh hoc nor mbuo gorngv deix. Liuz daux gaux guon se Fongc Zanc Fin fin-saeng. Ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nangv nyei oc. Ndaangc gaengh bieqc buoqc zaangc yie tov bun mengh diqv dien dongh mbuo mv kuaaiv orn-mbaih naaiv se ei mbuo mienh, ei naaiv Janx-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn nyei buoqc zaangc. Ninh oix zuqc orn-mbaih hnangv naaic nor. Mv nzunc nor, laengz zingh Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn jiu njiec yie mbuo ndiev Namh Bung maengx lengc jeiv se yiem ndortv naaiv se. Weic naaiv yie zoux orn-mbaih daaih yaac hnangv ei dongh hnyouv gorn nyei daaih. Liuz hnamv daaih maaih camv nyungc ninh haiz mv guenx fai nyiemz bun dongh wuov nyiec guoqv nyei mienh muoz. Liuz mv nzunc se gorngv daaih naaiv nor, buoqc zaangc nor ei yie mbuo orqc, weic zuqc meih mbuo jiu leiz bun yie mbuo, yie mbuo dorh. Liuz se gorngv Ziouv Tin-Hungh koi jauv, mbuo maaih bieiv zeiv da'nyeic nzunc yiem Laauh Guoqv fai ninh mbuo jiu leiz bun njiec Laauh Guoqv, Laauh Guoqv buoqc zaangc haaix nor mbuo yaac ei ninh mbuo. Da'faam nzunc jiex Taiv Guoqv, mbuo yaac ei Taiv Guoqv nyei. Se gorngv Ziouv koi jauv, nqa'haav hingv mbuo duqv mingh taux Meiv Guoqv, mbuo yaac ei Meiv Guoqv nyei. Weic naaiv yiem Janx-Zei Guoqv buoqc zaangc oix zuqc maaih yietv nyeic, da'yietv yiem zorng-zuqv. Mbuo gorngv Ziouv Yesu haaix nor? Siang-laangh. Mbuo zoux siang-mbuangz, yie sienx gorngv maaih dauh siang-mbuangz zuqv jienv louh-hungh buangh siang-laangh. Mbuo yiem naaiv mbuo caux Ziouv oc, mbuo oix zuqc zorng-zuqv horpc, zorng-zuqv puix. Mbuo mv zeiz zoux ei Faa^li^si, ei zoux ei beih zaangc lorqc, mv baac mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo yaac mv sienx gorngv haaix dauh yiem naaiv mingh buangh hungh diex, zuqv jienv lui-houx mv yaauc ndongc haaix mingh buangh hungh diex, maiv haaix dauh hnangv naaic. Mbuo gorngv mbuo nyei Ziouv se nernh jiex hlo jiex ni, hnangv naaic mbuo haaix nor hinc cuotv Ziouv nyei nza'hmien mbuo oix zuqc puix oc. Naaiv se yiem taux mbuo Janx-Zei Guoqv buoqc zaangc nyei jauv, tov mbuo bieqc hnyouv taux norm dorngx liuz mbuo yaac ei jienv zoux. Yie zuov dongh wuov maaih gong yiem naaiv orn-mbaih nyei mienh fin-saeng bieqc daaih yie cingx jiez gorn liuz tov mbuo longc hnyouv zuov jienv. Ndaangc aengx bieqc buoqc zaangc yie tov bun mengh, jang mbuo duqv, yie duqv zipv duqv fienx se heuc mbuo yietc zungv daux gaux weic Yunh Hiaang fin-saeng nyei youz, dangc Yunh Guaang. Guaangv oc, tov zuiz, dangc Yunh Guaangv, niouv cie nyorqv cie porng wuov cie mbienv, zoux ninh nyei zaux nauv mingh ih nor ziangh hoc corc muangv jienv gaengh fingv, tov mbuo juangc jienv daux gaux weic oc. Taux mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc aqv liuz mbuo lorz dorngx zueiz jienv sekv nzengc, zorqv mbuo nyei phone haaix nyungc nyei jauv, dongh nyauv haih laanh zuqc mbuo buoqc zaangc nyei jauv, liuz mbuo zorqv guon daic mingh fai guon bun ninh mv mbui, weic mv zuqc nyauv zuqc ganh dauh. Liuz ih hnoi ziangh hoc mbuo jiez gorn buoqc zaangc. Tov zorqv yieqv, tov tongx nipc, tov taaih ginx taux yietc zungv Ziouv nyei bou, div yiem ziex norm guoqv nyei bieiv, yaac yiem taux Meiv Guoqv ndaangc, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, taux mbuo Janx-Zei Guoqv, Baqv Bung Maengx, Naamh Bung Maengx, caux jienv Kaeqv Ziuh, caux jienv English, nước Anh nyei mienh yaac fih hnangv nyei daaih caux mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv koi wuic yiem naaiv. Naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux mbuo. Mbuo mv hnamv gorngv maaih zanc mbuo gorngv heuc gemh mienh, duqv maaih norm ziangh hoc daaih yiem jienv Janx-Zei Guoqv nyei domh mungv, Brazil nyei dorngx, juangc jienv ceng Ziouv. Meiv Guoqv maaih Washington zoux liuz mbuo nyei Brazil, Taiv-Guoqv maaih Bangkok zoux liuz mbuo Brazil, Laauv Guoqv maaih Viêng Chăn, ninh mbuo yiem Faa^lan^sic Guoqv maaih Paris, England Guoqv maaih London zoux liuz mbuo Brazil. Mv baac ih hnoi mbuo yiem jienv Janx-Zei Guoqv nyei Brazil se Hà Nội. Hnamv jienv buo hnoi jiex daaih buoqc zaangc ceng Ziouv, nzung nyei qiex, Ziouv nyei waac caux mbuo laanh orn hnyouv laanh haih bieqc duqv taux mbuo nyei Brazil, hnangv mbuo coqv yiem jienv Janx-Zei Guoqv nyei Brazil nor. Ih hnoi ziouc mbuo jiez gorn buoqc zaangc ceng Ziouv. Tov yietc zuangx mienh muoz-doic jiu-baang, mbuo koi nzung sou yiem 35, yiem mv buonv naaiv 35. Ziouv Yesu nyei jiu-baang. 12 wuov minc, mbuo se benx Ziouv Yesu nyei baeng, oix zuqc longc liuz qaqv, longc liuz cong-mengh ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo baaux da'yietv da'nyeic, laanh zaangc mbuo baaux da'faam da'feix. Tov mbuo longc nzuih, longc nzuih hlo nyei ceng ninh. Ziouv Yesu nyei jiu-baang, nangh mborqv jaax domh baeng. Ziouv Yesu zoux baeng geh, dorh baeng mborqv duqv hingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, bun zuangx baeng daaih hlo, zoux duqv hingh nyei ziangh hoc, liepv jienv dorh gu'nguaaic. Giduc jiu-baang domh baeng, gan jienv Yesu mingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, kungx Saadaan yaac fingx. Saadaan dorh domh baeng daaih, caux jiu-baang mborqv jaax. Hiuv duqv maaih haaix hengx jiex weic naaiv ziepc nzaangc jaax. Giduc baeng daaih mbuo nyei mingh mborqv Saadaan baeng. Longc Ging-Sou zoux nzuqc ndaauv, zunc Saadaan ganh biaux. Giduc jiu-baang domh baeng, gan jienv Yesu mingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, kungx Saadaan biaux mingh. Tov yietc zuangx jiu-baang dorh mbuo souv jiez sin daaih, longc liuz qaqv ceng Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix guoqv faaux jaax daaih, maaih lauh aengx ndortv jaax. Maaih deix hungh ceng hlo haic, zuqc siou daaih duih weic. Yesu gengh maaih haaix ndortv, ninh yietc liuz zoux hungh. Ninh nyei guoqv se jiu-baang, yietc liuz maaih ndortv jaax. Giduc jiu-baang domh baeng, gan jienv Yesu mingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, kungx Saadaan ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien bun Saadaan biaux bingx. Ih norm ziangh hoc mbuo souv jienv, tov longc cing fin-saeng faaux zunh doz dieh daux gaux jiez gorn. Ziouv Zaangc Diex, dor-ziec Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, meih zoux hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Yie mbuo duqv benx meih nyei fu'jueiv, benx naamh nyouz. Naaiv za'gengh jaaix haic, maaih jaax-zinh haic, maiv maaih haaix nyungc haih beiv naaiv. Yie mbuo maiv maaih haaix nyungc dapc ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo kungx haih gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv. Ih muonz yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex nyei Singx Lingh dorh jienv dorh nzung nyei mienh, mborqv daanh baah la'nzox nyei mienh, zunh doz gorngv zingh ginx fai dangh baaux nzung fai yietc zungv juangc jienv nyei mienh yiem naaiv ceng Ziouv, taaih Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex nyei Singx Lingh dorh yie mbuo oc, yiem meih nza'hmien ei Ziouv nyei za'eix bun Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo maaih orn-lorqc njien-youh buangv nzengc yiem naaiv ceng meih ih muonz. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv kuaaiv norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Tov jiu-baang dorc mbuo lomh nzoih juangc jienv zueiz njiec. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo nzie hnyouv guaax hnyouv taux mbuo ziex norm guoqv, dongh jomc nyei guoqv, dongh maiv qaqv nyei guoqv. Ninh mbuo maiv daan daux gaux weic mbuo, tengx zinh nyaanh orn hnyouv mbuo. Ninh mbuo yaac daaih caux jienv mbuo koi wuic. Naaiv se ninh mbuo nyei mengh. Ninh mbuo div, ninh mbuo dengv mbuo caux jienv duqv bieqc wuic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo daaih, liouc Ziouv nyei hnamv yiem ninh mbuo daaih. Weic naaiv ninh mbuo daaih caux jienv yaac fih hnangv nyei maaih buonc jomc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih norm ziangh hoc tov yietc zungv yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz faaux daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Check. Hello, baengh orn muonz oc. Zorqv yieqv bun mbuo zuangx ba'gi yungh bou bun mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv. Ndaangc maengx mbuo bieqc nzumh, mbuo buatc naaiv buatc wuov orqc, mv baac ih hnoi mbuo gengh gapv zunv daaih aqv, se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv buangh hnangv naaiv. Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh longx haic. Ih hnoi mbuo huo yaac duqv zuqc, hnomv yaac duqv haiz orqc. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, hmien doix hmien aqv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv buangh orqc. Yie mbuo Meiv Guoqv guanh duqv mbenc jienv, oix juangc jienv baaux i diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei Tin-Hungh duqv njang-laangc. Da'yietv diuh se gorngv taux zoux bou nyei hungh. Da'nyeic diuh se gorngv taux mbuo yietc zungv yiem Singx Lingh. Yie mbuo oix baaux daauh nzunc jiex liuz, nqa'haav zuov la'nzox liuz, aengx tov mbuo yietc zungv aengx juangc jienv dongh diuc hnyouv yiem Singx Lingh baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix mangc yiem meih mbuo zeiv-linh naaiv oc. Oix cuotv yiem naaiv orqc. Taux ziangh hoc tov mbuo souv jienv orqc. Tov souv jiez sin oc. Yiem tin-dorngh daaih benx gu'nguaaic, Laengz zingh haic yietc zungv yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic, yietc zungv Ziouv nyei bou, Ziouv nyei naamh nyouz juangc jienv ceng Ziouv jiex daaih. Dorh hnoi yie gorngv nor, ninh mbuo nyiec guoqv nyei mienh, ninh mbuo nyei qiex laaic ganh liouc duqv taux mbuo nyei hnyouv, suonc maaih mueiz gaam, mv hnangv mbuo mv bung gorngv waac gorngv siepv, faaux nzung yaac faaux siepv, hemx mienh yaac hemx siepv. Laengz zingh ninh mbuo za'gengh baaux nzung daaih orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Ih norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv zueiz jienv muangx Guei Liemh fin-saeng ong faaux daaih taan taux Yesu Iu-Mienh nyei jiu-baang fai Iu-Mienh jiu-baang jiez gorn hnangv haaix nor. Yie sienx gorngv taux Guei Liemh fin-saeng nor, mbuo Iu-Mienh haaix dauh yaac hiuv. Weic naaiv mbuo hnangv gorngv haih zipv Guei Liemh fin-saeng ong daaih zoux mbuo nyei Billy Graham doix mbuo oc. Zeiz orqc? Billy Graham se yietc dauh maaih mengh nyei fin-saeng yiem naaiv lungh ndiev, mv baac Ziouv dorh mingh. Mv baac mbuo mienh maaih dauh Billy Graham corc caux mbuo yiem jienv. Nyei hnoi zoux gong buangv ziangh hoc yiem ndiev ndau naaiv se jiu-baang laengz zingh taux Guei Liemh fin-saeng ong zoux gong buangv ziangh hoc maaih norm wuic daaih laengz zingh taux Ziouv nyei bou. Ih norm ziangh hoc Ziouv nyei bou oix bun mengh ziex nyungc daaih bun mbuo duqv hiuv. Norm ziangh hoc tov Guei Liemh fin-saeng ong faaux daaih bun mengh taux ziex nyungc jauv dongh yie mbuo oix qiemx zuqc muangx nyei. Laengz zingh gauh wuonh douc fun ninh ceng duqv longx gau, mv baac yie nitv fatv oc, mbuo yiem nitv fatv Billy Graham nyei jauv orqc. Ninh gorngv taux wuov jiex zei mienh jiex jiex yaac siepv nor, yie oix jaa joux gorngv guangc zuiz yaac siepv. Nduov wuov, yie zoux norm video yaac nduov wuov aqc nyei, weic zuqc maaih deix camv nyei mv hiuv, yaac jaa-ndaangc gorngv taux maaih ziex dauh haengh douh nyei oix gorngv gauh longx deix ninh mbuo maaih waac laengz zingh gauh camv deix ninh mbuo, mv baac yaac gorngv nzengc. Maaih deix ninh gengh gorngv diqv dien diqv dien hnangv, yaac oix zanc ziangh hoc daaih oc. Hnangv naaiv, yie cingx daaih zoux norm video daaih liuz, yie sienx gorngv, se gorngv gorngv nor yie gauh gorngv daaih gauh mv tong daapc liuz, mienh gauh mv bieqc hnyouv. Mv baac maaih dorngx oix zuqc zorc. Se gorngv haaix dauh nqa'haav buatc liuz yie an daaih mv zuqc fai nor mbuox yie oc, yie corc zorc daaih liuz haaix dauh, yie gorngv yie hnamv daaih dongh deix mv norm naaiv mbuo zorc ziangx mingh nor, se gorngv oix zuqc zorc zorc ziangx mingh nor, mbuo bun copy dongh wuov zoux haengh douh nyei mienh, lengc jeiv nyei dongh dingh gong mingh wuov deix, buatc mbuo nyei nduov wuov, mbuo naaiv zungv maaih buonc benx mbuo nyei biouv orqc. Cuotv daaih nduqc naaiv hiaangx nor, orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic orqc. Hnangv naaiv, tov fin-saeng oc, tengx bungx norm video oc. Tov mbuo hnamv jienv mingh, muangx jienv mingh, jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, jangx taux Tin-Hungh nyei en oc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh se bun deix ziex dauh nyei haengh douh daaih, maiv zeiz mbuo mienh, mv baac ganh fingx mienh hoqc mbuo nyei waac, bieqc taux mbuo mienh gemh, bieqc taux mbuo mienh nyei ndopv daaih dorh kuv fienx bun mbuo oc. Tov yietc zungv muangx oc. Tin-Hungh hnamv haic. Mbuo cingx bun ninh nyei njoux en njiec taux mbuo. Mbuo cingx oix ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo taan nyei jauv-louc se daaux nqaang mingh taux 1931, daaih taux naaiv norm Zuangx Guoqv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei wuic, se ih hnoi saeng-cietv faah hlaax 2023 naaiv. Box mengh waac. Naaiv deix waac se maaih deix ei fang linh nzaangc, maaih deix maiv ei, maaih deix jaa bieqc, maaih deix zorqv cuotv. Mbuo maaih deix fangx, mv baac mbuo maiv hiuv dingc haaix dauh benx daauh dauh haengh douh dorh kuv fienx bieqc Janx-Zei Guoqv bun taux mbuo Iu-Mienh, nqa'haav aengx bun taux mbuo Caan-Zeiv Mienh. Ei mbuo hiuv nor, kuv fienx bieqc taux Janx-Zei Guoqv fai Wietc^naam ndaangc, nqa'haav cingx taux Taiv deic fai Thailand, liuz cingx daaih aengx bieqc taux Laauv fai Laos. Yiem mbiaauc maengx naaiv dauh se Wan Haaih fin-saeng. Ninh se benx dorh kuv fienx bieqc Janx-Zei Guoqv nyei mienh. Ei yie bieqc hnyouv nor, ninh benx David Fitzstevens nyei ong. David yaac benx yietc dauh haengh douh zunh kuv fienx bieqc Esie Deic-Bung. Yiem zaaix maengx naaiv dauh se jaav-zei mienh, yaac maiv hiuv duqv ninh nyei mbuox, yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh benx dauh dauh sienx Yesu nyei mienh fai maiv zeiz. Naaiv dauh nor, mbuo sienx ninh za'gengh benx dauh dauh sienx Yesu nyei mienh yiem Janx-Zei Guoqv yiem 1932 wuov hnyangx. Naaiv se Zanc Fin fin-saeng yiem Bakv Sen jiu-baang wuov duqv daaih. Ninh nyei mbuox fiev jienv naaiv mv baac maiv haih doqc Janx-Zei nzaangc, ziouc maiv hiuv duqv ninh nyei mbuox hnangv haaix nor heuc. Naaiv norm fangx se fin-saeng ziux bun daaih. Ninh gorngv Leiz Zanh Liouh fai Leiz Tien Liuv fin-saeng nyei die. Mbuo yaac maiv hiuv duqv ziangh haaix ninh duqv sienx Tin-Hungh. Naaiv norm fangx yaac duqv yiem Bakv Sen jiu-baang daaih. Ninh mbuo nyei hoqc fiev jienv gorngv Laangh Sen jiu-baang yiem 1937 wuov hnyangx. Naaiv deix fangx za'gengh zic zinh haic bun mbuo, bun mbuo haih daaux nqaang mingh mangc jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Naaiv se Bakv Sen jiu-baang houc Yesu cuotv seix zipv. Yie maiv haih doqc Janx-Zei nzaangc, mv baac yie mangc Google wuov ninh gorngv houc Yesu cuotv seix zipv yiem 1937 wuov hnyangx. Yie hnamv daaih dongh naaiv deix jiu-baang doic houc naaiv norm Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, mbuo yiem naaiv nyei mienh maiv gaengh maaih haaix dauh cuotv seix. Mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei haengh douh. Ninh mbuo aapv naaiv norm fangx daaih bun mbuo ih zanc haih duqv daaux nqaang mingh mangc, jangx taux mbuo nyei ong-taaix gux-taaix duqv zipv Tin-Hungh nyei en se hnangv haaix nor. Weic naaiv ziouc tov mbuo dauh dauh maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh njoux mbuo. Mbuo ziouc horpc zuqc dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx aengx mingh taan bun ganh dauh, bun ganh dauh yaac hnangv mbuo nor haih duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem zaaix maengx wuov dauh se Doctor Tong, mbiaauc maengx wuov dauh se Van Hai fin-saeng. Yiem mbu'ndongx wuov dauh m'nziex ninh nyei auv mv bei, mv zeiz nor ninh nyei zoux gong doic mv bei. Naaiv se yiem 1938 wuov hnyangx. Naaiv dauh se Canh Zeiv Mienh, se tov Wuonh Nziu fin-saeng bun daaih. Wuonh Nziu fin-saeng gorngv jienv mbuox nyei, mv baac yie muangx maiv zien, yie gamh nziex maiv fiev, nzauh heix fiev maiv zuqc. Se dongh 1998 wuov hnyangx ninh duqv sienx Tin-Hungh daaih. Hnamv daaih ninh sienx ndaangc deix hnangv. Mv baac Canh Zeiv Mienh caux mbuo mienh maaih camv nyei, dongh 1998 wuov hnyangx duqv sienx Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo mangc bieqc Taiv deic nyei daauh baanh Giduc Mienh. Yiem mbu'ndongx zuqv jienv lui-baeqc naaiv dauh se Bienh Guei Cing aqv. Dongh mbuo Jaav-Zei Guoqv maaih camv nyei daauh dangh haiz ninh nyei siou waac hlaang. Tin-Hungh longc ninh nyei qiex yangh siou waac hlaang daaih taux Jaav-Zei Mienh. Janx-Zei Mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx yangh Bienh Guei Cing daaih, ziouc maaih ziex cin nyei duqv goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem mbiaauc maengx wuov dauh hnamv daaih Guei Cing nyei dorn Saan Cing wuov dauh. Wuov deix i dauh m'sieqv dorn se maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox. Yiem zaaix maengx naaiv dauh se Guei Seng, mbiaauc maengx wuov dauh se Guei Mengh fin-saeng tengx Guei Cing jiex wuom nyei leiz. Naaiv se yiem 1952 wuov hnyangx. Naaiv dauh se benx Guei Mengh fin-saeng fai Eric Cox njaaux Ging-Sou yiem Taiv deic nyei jiu-baang. Yiem mbiaauc maengx bung ga'ndiev naaiv mangc daaih daaix Guei Fongc fin-saeng nyei m'sieqv dorn, dongh caux jienv Naaiv Luang fin-saeng faan Ging-Sou bun mbuo wuov dauh. Naaiv se Bienh Guei Cing mbuo i hmuangv yiem 1963 wuov hnyangx. Naaiv se Bienh Guei Cing mbuo i hmuangv yiem 1963 wuov hnyangx. Naaiv se daauh baan sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn ninh mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou. Naaiv se Guei Fuqv fin-saeng fai Herbert Purnell caux ninh nyei hmuangv doic zunh kuv fienx bun mbuo yiem Taiv deic, mv hiuv duqv hnyangx-daauh dongh haaix hnyangx mv bei. Naaiv dauh se Leiz Zanh Hiaang caux ninh nyei auv Bienh Naaic Mengh. Yiem Meiv Guoqv caux Taiv deic nyei Giduc Mienh nor, yietc nzengc hiuv duqv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo i hmuangv yaac siev ninh mbuo yietc seix nyei maengc weic mbuo. Naaiv deix i hmuangv yie mbuo yietc zungv heuc ninh mbuo zoux fin-saeng die fin-saeng maa. Maiv hiuv duqv dingc dongh haaix norm hnyangx, mv baac fin-saeng maa zungv daaih naaiv Mbun Maaih Tuotc yiem Jaav-Zei Guoqv naaiv njaaux jiex Ging-Sou nyei. Hnamv daaih gox deix wuov baan Giduc Mienh yiem naaiv Mbun Maaih Tuotc nor zungv jangx duqv ninh nyei. Fin-saeng maa se mingh caux Tin-Hungh yiem lauh aqv. Mv baac fin-saeng die corc caux yie mbuo yiem jienv nyei. Ih zanc ninh duqv 102 hnyangx aqv. Naaiv se Zanh Hiaang fin-saeng mbuo i hmuangv njaaux yiem Laauh deic deic-bung bieqc Taiv deic nyei Giduc Mienh. Naaiv leih maiv go yiem 1978, 79 nyei hnyangx-daauh. Naaiv se Naaiv Luangh Fin-Saeng fai Ambrose. Ninh fu-sux mbuo yiem Laauh deic, mv baac yiem Taiv deic gauh lauh. Ninh benx yietc dauh m'sieqv dorn, dongh ziangh seix fungx ninh nyei maengc bun Ziouv Yesu, weic fu-sux Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh faan mbuo nyei Ging-Sou bun mbuo. Ninh maiv daan hnyouv hnamv mbuo mienh hnangv, ninh nyei sin zaangc ninh zoux daaih hnangv mbuo mienh nor, nyeiz mbuo mienh nyei jui, faan mbuo mienh Ging-Sou bun mbuo. Naaiv dauh se Feix Orn Fin-Saeng fai Werner Asbury. Ninh yaac caux Naaiv Luangh Fin-Saeng juangc gong zoux. Ninh yiem Taiv deic, Laauh deic, Zong Guoqv zunh kuv fienx bun mbuo, yaac ceix mbuo nyei jiu-baang. Ninh 2020 wuov hnyangx duqv nzuonx mingh caux Ziouv Yesu yiem mi'aqv. Naaiv deix biei dauh yietc zungv yaac zoux haengh douh nyei fin-saeng. Yiem Zaaic Maengx wuov bung wuov dauh Guei Fuqv Fin-Saeng, aengx jiex mingh wuov dauh mbu'ndongx wuov dauh benx Fuqv Luangh Fin-Saeng, caux Fuqv Luangh Fin-Saeng nyei m'sieqv dorn heuc Lai Fei Fin-Saeng, aengx caux Naaiv Luangh Fin-Saeng. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh fungx ninh mbuo daaih fu-sux mbuo. Naaiv se Fuqv Luangh Fin-Saeng njaaux Ging-Sou bun mbuo. Naaiv se Yauh Jiem Fin-Saeng caux ninh nyei m'sieqv dorn Meix Tim Fin-Saeng, fai Daniel caux Tamami Arisawa. Ninh mbuo i hmuangv yaac fu-sux mbuo yiem Taiv deic. Ninh mbuo i hmuangv za'gengh hnamv haic mbuo, yaac oix tengx mbuo zaangv jienv mbuo nyei waac maiv bun dingx laaih. Ninh yaac maaih buonc cuotv za'eix tengx canh zeiv mienh faan Ging-Sou. Naaiv se Naaiv Yauz fai Nelly Tam Fin-Saeng. Ninh yaac hnangv Baulo nor fungx ninh nyei maengc bun Ziouv Yesu daaih fu-sux mbuo yiem Taiv deic. Ninh yaac zoux ziangx haengh douh nyei gong. Ninh nzuonx mingh yiem ninh nyei deic-bung mi'aqv. Mv baac ninh nyei hnyouv ninh maiv guangc mbuo. Ninh corc haaix zanc yaac daux gaux weic mbuo, corc caux mbuo jiu tong jienv nyei. Naaiv dauh se Yauh Ziuh caux ninh nyei auv Manv Gueix fai Guang Kim. Ninh mbuo yaac hnamv mbuo, yaac dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih zunh bun mbuo, tengx mbuo ceix mbuo nyei jiu-baang. Ih zanc ninh corc hoqc jienv waac yiem Taiv deic. Maiv lauh ndongc haaix ninh mbuo hoqc ziangx Taiv waac nor, mbuo ziouc haih duqv buatc ninh mbuo yiem mbuo mbu'ndongx fu-sux mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo aqv. Naaiv dauh se Morc Henry fai Doctor Henry. Ninh nyei mienh mbuox yaac mv hiuv. Ninh yaac benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, zorqv ninh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Ninh jiez gorn dorh kuv fienx bun mbuo yiem Laauh deic, yiem Naamh Gengx ແຂວງບໍ່ແກ້ວ Laauh deic wuov. Nqa'haav laaix Iu-Mienh bieiv nzorng Yesu, ninh mbuo ziouc zunc Morc Henry biaux cuotv naaic Naamh Gengx mungv. Morc Henry cingx daaih jiex Taiv deic daaih liepc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou mienh. Naaiv deix se yiem Laauh deic nyei daauh baan Giduc Mienh. Maiv nangc dingc mv baac hnamv daaih yiem 1971 mingh taux 1973 nyei dorngx. Naaiv norm fangx yaac yiem Naamh Gengx mungv aamx daaih. Naaiv norm fangx gu'nyuoz mbuo yaac buatc maaih a'jang wuov Doctor Henry Fin-Saeng souv jienv wuov caux jienv aamx fangx, weic zuqc ninh dorh Yesu nyei kuv fienx mingh zunh bun naaic deix mienh yiem Laauh deic dongh naaic deix hnyangx-daauh. Ih zanc ninh corc ziangh jienv nyei mv baac gox haic aqv. Naaiv dauh yaac benx Yauh Fuqv Fin-Saeng nyei fin-saeng. Naaiv deix yaac benx Laauh deic nyei Giduc Mienh. Yiem mbu'ndongx souv jienv wuov dauh m'jangc dorn se benx Wuonh Fuqv Kuon Fin-Saeng. Ninh se wuov Fuqv Hinv Fuqv fai Gauv Fuqv nyei die. Naaiv deix mienh maaih deix corc yiem jienv Hueic Maiv Kuox jiu-baang, yiem Mborqv-Gaeqv Saengv Laauh deic. Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou, dongh zunh kuv fienx bun mbuo wuov deix maaih camv nyei, mv baac mbuo yaac an maiv nzoih. Laaix maaih deix mbuo maiv maaih fangx, laaix maaih deix mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo. Hnangv naaiv tov zuiz camv oc. Maaih deix maiv maaih ninh mbuo nyei fangx an bieqc naaiv. Taux ih hnoi ih zanc mbuo duqv mangc daaux nqaang, yaac duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei njoux en hnangv haaix nor daaih taux mbuo. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Yiem Lugaa 19 zaang 10 yiemc. Mbuo yaac maiv dungx la'kuqv mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc, se mingh lorz dingx laaih nyei mienh nzuonx daaih sienx Yesu zoux Njoux Ziouv ziouc duqv njoux yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Jangx jienv oc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, cingx hnangv naaiv ceix njoux en bun mbuo, mbuo yaac horpc zuqc taan bun ganh dauh. Ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh za'gengh longx haic. Tov Ziouv Yesu nyei baengh orn caux meih dongh yiem. Mbuo laengz zingh ganh deix ndau wuov haengh douh orqc, gengh peix fuqv haic Tin-Hungh nyei en yangh ninh mbuo daaih bun mbuo. Mv baac mbuo benx lengc jeiv haic nyei ziangh hoc mbuo caux maaih ndau wuov i daanh deix fin-saeng nyei naaiv nyei. Hnangv naaiv tov Yauh Jiem caux Guangc Kim nyei mienh mbuox la'kuqv nyei, Yauh Ziuh. Hnangv naaiv tov mbuo i daanh fin-saeng souv dangh bun yie mbuo mangc dangh oc. Souv lauh deix oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv nor aengx ndau wuov juix ziangh hoc bun ndau wuov fun aqv orqc. Laengz zingh guei liemh fin-saeng ong zoux nyei daaih gengh maaih tong dapc bun mbuo muangx, haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Mbuo buatc taux yietc zungv dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh se ganh fingx mienh orqc. Mbuo mv bung gorngv heuc Janx Buoz-Zorngh Hlaang. Mv baac ninh mbuo daaih taux ninh mbuo siev jienv ninh mbuo koi mbuo mienh mbuox, siev ninh mbuo ziangh maengc weic tengx mbuo sienx Ziouv, tengx mbuo faan sou. Ziouv yangh ninh mbuo douc ninh mbuo daaih, ih hitv nor ziouc yaac longc Ziouv nyei bou yiem Meiv Guoqv douc bun mbuo daaih, mbuo douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei doz, taux mbuo duqv zipv dingh aqv fai? Mv dingh. Mbuo yaac fih hnangv zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mbuo oix zuqc douc borqv jienv mingh. Ih hnoi ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac orn hnyouv taux mbuo. Tov yaac fuqv fin-saeng die faaux zunh doz die, bun mengh Ziouv nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx yiem jienv zuangx Ziouv nyei bou nyei mbu'ndongx qangx. Lengc jeiv nyei yiem jienv dongh laengz siev maengc bun Tin-Hungh weic dorh kuv fienx mingh bun mbuo nyei gorx-youz, dongh maiv gamh nziex daic, maiv gunv zuqc ging borqc, maiv gunv zuqc mienh hoic, mbuo yaac laengz siev maengc weic bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix bou se ziepc zuoqv nyei bou, dongh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz Tin-Hungh nyei hnamv aapv mbuo, bun mbuo hnangv nor fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie duqv haiz mbenc wuic nyei mienh mbuox yie gorngv, norm norm wuic nyei houx-dauh se Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Daauh dangh haiz houx-dauh lunx deix. Maiv jangx maiv nangc puix mbuo zunh doz mienh. Zunh doz mienh horpc zuqc gorngv taux, horpc zuqc hiuv haic aqv, gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Liuz aqv, horpc zuqc gorngv taux mbuo hnangv nor zoux Ziouv nyei gong, bun Tin-Hungh nyei gong hiaangx mingh. Mv baac yie da'nqaang ziepc zuoqv nyei naaic gaax yie ganh, meih gengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih, ndongc Tin-Hungh hnamv meih wuov fai? Meih gengh zieqv duqv Tin-Hungh hnamv meih, ndongc Tin-Hungh hnamv meih wuov fai? Yie hnamv daaih, yie gengh caux gox haic. Mangc taux Ging-Sou, Baulo, Baulo ganh zungv gorngv, yie oix hiuv duqv Giduc. Benx duqv nor, yie oix caux jienv ninh daic, aengx caux jienv ninh pa'nangh. Nor se gorngv Baulo zungv aengx oix hiuv duqv Giduc, yie za'gengh leih gox haic. Liuz da'nyeic joux waac naaic dongh naaic taux yie, nyungc meih gengh ziangh meih nyei maengc puix dongh ndongc Tin-Hungh hnamv meih wuov fai? Naaiv nzunc aengx gauh maiv maaih waac dau. Weic zuqc yie jangx taux nyei fin-saeng mbuox yie gorngv, mbuo gorngv tin-dorngh maiv maaih wuom-mueiz, diemv-diemv wuom-mueic Tin-Hungh tengx sortv nqoi. Mv baac fin-saeng gorngv, yie sienx gorngv mingh taux wuov ziex dauh oix liouc wuom-mueic, oix nyiemv, yie nyiemv lauh jiex. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo haih duqv buatc Yesu hmien dorh hmien. Liuz mbuo buatc taux dongh wuov mbuo doqc nyei jauv-louc yiem Ging-Sou, mbuo sienx, mv baac mbuo mv za'gengh sienx gorngv Ziouv Yesu siouc kouv ndongc haaix weic mbuo, weic zuoqc mbuo nzuonx. Ih zanc yie duqv buangh jienv Yesu hmien dorh hmien aqv. Liuz nzunc hnoi yie nyungc-nyungc dongh wuov yie doqc Ging-Sou, sienx deix maiv sienx deix, ei deix maiv ei deix, wuov ih zanc mengh nzengc bun yie. Hnangv naaic ziex dauh zungv haiz korv-fiqv haic mbuo nyei maengc, maiv duqv fu-sux Tin-Hungh, ndongc Tin-Hungh hnamv mbuo wuov. Hnangv naaic ziex dauh zungv oix liouc wuom-mueic yiem naaiv norm ziangh hoc weic zuqc zieqv duqv gorngv yie ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc yie maiv ziangh puix Tin-Hungh hnamv yie. Naaiv yie gorngv, hnangv naaic yie ganh yaac fih hnangv nyei. Maiv haih nqemh norm dorngx nyei houx-dauh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Oix zuqc zueiz njiec corngh longx mangc gaax, yie gengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv yie fai? Yie gengh bieqc hnyouv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc fai? Yie gengh sienx Yo^han da'3 zaang 16 yiemc fai? Liuz, hnangv naaic mbuo daaih hoqc mangc gaax. Gengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, gengh bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu hnamv mbuo, gengh bieqc hnyouv taux Yo^han da'3 zaang 16 yiemc nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor ziangx. Mbuo mangc taux da'yietv dauh, yie oix bun mbuo mangc. Da'yietv dauh, bun mbuo buatc taux Bide. Bide nyei maengc. Dongh za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, za'gengh duqv seix mueiz, liuz za'gengh duqv buatc taux hnamv nyei jauv hnangv haaix nor naaic, ninh hnangv haaix nor dau Tin-Hungh. Bide gan Ziouv Yesu. Ninh nyei gorx, ninh nyei youz Andruv mbuox ninh gorngv, heuc mingh buangh Maa^si^haa. Ninh duqv mingh buangh Maa^si^haa. Liuz nqa'haav ninh zorqv mbiauz. Ninh zorqv mbiauz nyei ziangh hoc yiem Lugaa da'5 zaang, Ziouv Yesu duqv longc ninh nyei nzangv zunh doz bun mienh camv muangx. Ninh yiem wuov duqv muangx liuz, ninh duqv buatc Ziouv Yesu nyei lingc, Ziouv Yesu nyei hatc maaz. Ziouv Yesu mbuox ninh aengx tuix nzangv mingh zorqv mbiauz. Liuz ninh tuix nzangv mingh, mbiauz buangv nzengc mungz, mungz siangx mbaaix nyei. Ninh hiuv duqv gorngv yiem ninh nyei nzangv dauh naaic benx Tin-Hungh, Maa^si^yaa, yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih baamh gen. Cing-nzengc nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Yie benx yietc dauh mienh waaic mienh, mv puix Tin-Hungh, mv baac ninh daaih souv jienv yie naaiv, caux yie yiem naaiv baamh gen aengx mv gaux, aengx souv jienv yie nyei nzangv. Hnangv naaic ninh gueic njiec taux Yesu nza'hmien mbuox Yesu gorngv, Ziouv aac, tov meih leih go yie, weic zuqc yie se zuiz-mienh mv puix. Liuz ninh duqv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Yiem gan Yesu nyei ziangh hoc, maaih longx nyei jauv, mengh dauh mengh hoc nyei jauv bun taux ninh. Hnangv naaic ninh haiz yaauc haic, weic zuqc Ziouv Yesu uix 5000 dauh mienh, ninh yaac duqv caux jienv yiem wuov. Ninh yaac duqv tengx jienv dorh Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic mingh cunv bun mienh uix mienh. Hnangv naaic ninh a'hneiv haic dongh nyungc qangx. Naaiv nyungc qangx benx mbuo yaac maaih mengh dauh nyei qangx, weic zuqc maaih mienh gan Yesu camv. Yie yaac duqv gan Yesu, mv nzunc hnoi yie aengx benx gan Yesu fatv nyei mienh. Maaih mengh hoc haic. Liuz, ninh buatc Ziouv Yesu yangh wuom-menc mingh lorz ninh, ninh yaac oix yangh. Ninh yaac duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh siangx haih yangh wuom-menc nyei. Naaiv yaac benx mengh dauh nyei jauv. Maaih mengh dauh haic, Yo, gaax, yie haih yangh wuom-menc, gan Yesu haih duqv nyungc mengh dauh. A'hneiv haic. Liuz hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh ninh a'hneiv longx nyei jauv, duqv ceng nyei jauv yiem jienv ninh nyei maengc, ninh haiz hnangv nor naaic longx aqv. Naaiv naaic ninh laengz haaix nyungc? Ninh laengz daic weic Yesu. Ninh nyei nza'baengx ninh gaamv gorngv, yie laengz daic Yesu, haaix dauh daaih zorqv jienv Yesu, yie laamx yie nyei sei mingh ndaangc. Ndaangc oix zorqv Yesu laamx nyei sei ndaangc. Nernh gorx, nzuih gorngv nernh gorx, mv baac taux ziangh hoc Yu^ndaa dorh jienv janx-baeng daaih zorqv Yesu, ninh yaac zoux nernh fih hnangv nyei, baeng nzuqc ndaauv daaih hngaqv janx-baeng nyei m'normh. Mv baac Ziouv Yesu zorqv nzuqc ndaauv dapv jienv paaiv mbuox ninh mv dungx hnangv naaic zoux. Naaiv ninh haiz haaix nor? Ninh haiz maiv maaih mueiz mi'aqv, suei aqv. Naaiv mangc daaih, Yesu maiv tengx mbuo aqv. Hnangv naaic yiem naaic mingh ninh hnangv nor zoux, ninh gan Yesu leih go nyei. Ging-Sou gorngv ninh leih go go nyei mingh. Ninh buatc taux hnamv nyei jauv, dongh Ziouv Yesu hnamv mbuo baamh mienh naaic, Ziouv Yesu siev duqv maengc, maiv zuqc mingh beu ganh. Ziouv Yesu daux gaux gorngv, Tov Die, gorngv benx Die za'eix nor, bun norm zaanv leih go yie, mv baac mv zeiz ei yie nyei eix, tov benx ei Die nyei eix. Hnangv naaic, naaiv nyungc daux gaux naaiv, Bide hiuv duqv gorngv ninh maiv haih gorngv wuov cuotv. Weic zuqc Ziouv Yesu hnamv lungh ndiev mienh, siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic. Siev maengc nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo ndaangc gorngv, Yie oix bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh, yie oix mingh taux wuov, mienh oix zorqv yie ding ziepc nzaangc jaax. Bide gorngv qam jienv gorngv, Maiv dungx mingh. Ziouv Yesu gorngv, Meih Saadaan, leih go yie. Naaiv Bide taux siev maengc nyei jauv nor, Bide haiz aqc haic. Weic naaiv, wuov cingx daaih buatc maaih dauh sieqv daaih taux Bide gorngv, Yie buatc meih gan Yesu. Ninh se gorngv, O, maiv zeiz yie, yie mv duqv gan Yesu. Ninh pienx Ziouv Yesu liuz jai nqaaix. Ninh gorngv ninh mv duqv gan Ziouv Yesu. Liuz ninh daaih cuotv mingh nyiemv. Yiem ninh nyiemv nyei ziangh hoc ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv haih za'gengh maaih Yesu nyei nyungc hnamv. Ninh maiv gengh haih hnangv Ziouv Yesu nor hnamv mienh. Ziouv Yesu hnamv mienh siev tin-dorngh njiec naaiv baamh gen. Ziouv Yesu hnamv mienh siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Maiv gunv hnangv haaix, Tin-Hungh, tin-dorngh Diex paaiv yie njiec naaiv baamh gen weic yie daic, daic weic mienh camv, ndaam mienh camv nyei mengh, ndaam waaic nyei mengh, zuiz nyei mienh. Ziouv Yesu laengz zoux, mv baac Bide maiv haih zoux naaic. Hnangv naaic, ninh cingx daaih haiz nyiemv duqv kouv haic. Hiuv duqv gorngv, Naaiv yie gengh maiv puix yietc deix gorngv yie hnamv Tin-Hungh. Yie yaac mv puix yietc deix gorngv yie benx gan Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc gorngv yie gan Ziouv Yesu, Yesu daic yie horpc zuqc daic duqv. Naaiv ninh se nyiemv kouv haic. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ndaam mbuo nyei zuiz-nipc yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu ndaam mbuo nyei waaic nyei mengh yiem ziepc nzaangc jaax. Loz-ngaengc buv, ninh mbuo maaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dangx-pong. Ninh mbuo maaih laatc, laatc jienv naaic wuov singx dinc. Ninh mbuo maaih I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx nyei liuh, huing huing jienv naaic singx dinc. Liuz wuov yiem singx dinc ga'hlen go deix maaih norm dorngx nor, ninh mbuo dorh saeng-kuv nyei orv, saeng-kuv nyei ndopv, saeng-kuv nyei jaangh, dongh wuov longc maiv zuqc fai buov maiv nzengc wuov, dorh mingh cenv, dorh mingh doz norm dorngx. Benx la'hlopv haic. Haaix dauh jiex jauv yaac zuqc zuotv jienv mba'zorng. Haaix dauh jiex jauv taux naaic zuqc tiux, weic zuqc ninh la'hlopv haic, zueiz haic nyei dorngx. Naaic maaih hnyouv eix leiz. Naaic ziangv taux Go^laa^go^taa Mbong, dongh ninh mbuo dorh Yesu mingh ndiux nyei dorngx wuov. Ye^lu^saa^lem Zingh ga'nyiec maaih diuh jauv nor, yiem naaic mienh bieqc bieqc cuotv cuotv, Go^laa^go^taa Mbong, Ba'hitc^norm Mbong, dongh wuov nqaengc jiex. Haaix dauh jiex naaic, ninh mbuo dorh janx-zaqc mingh ding jienv norm dorngx bun mienh camv saic nyei. Gorngv naaic aqv, mienh waaic mienh, naaic aqv, zuiz hlo jiex, ninh cingx daaih qiemx oix zuqc hnangv nor daic. Hnangv naaic, yietc zungv mienh mangc jienv naaic hemx, mangc jienv naaic saic nyei. Ziouv Yesu aeqv, benx dauh dongh ding yiem Go^laa^go^taa Mbong bun mienh camv saic nyei. Gorngv ninh benx yietc dauh zuiz-mienh, ninh waaic haic, ninh cingx daaih zuqc hnangv nor ndiux jienv, daic mv haih daic, nangh mv haih nangh nyei. Weic haaix diuc? Weic ninh ganh dorngc fai? Weic ninh zoux hnyouv zuiz fai? Mv zeiz. Weic mbuo, weic meih caux yie yiem naaiv, mbuo zoux nyei zuiz bun Yesu zuqc ndaam-dorng. Yesu zuqc ndaam mbuo nyei mengh. Yietc zungv mbuo waaic nyei mengh Yesu zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaic, Ziouv Yesu hnamv mbuo ndongc naaic. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu hnamv mbuo ndongc naaic, mbuo hiuv nyei fai? Ziouv Yesu hnamv mbuo liuz mbuo ziangh ndongc Yesu hnamv nyei fai? Bide hiuv naaic. Hnangv naaic Bide cingx daaih nyiemv duqv kouv haic. Ninh hiuv duqv gorngv ninh za'gengh maiv haih hnangv Ziouv Yesu nor siev duqv. Ninh gengh maiv haih hnamv Tin-Hungh, hnamv tin-dorngh Diex, zeix lungh zeix ndau tin-dorngh Diex. Ziouv Yesu hnamv tin-dorngh Diex, siev maengc ei tin-dorngh Diex nyei eix, laengz daic ih zanc mangc jaax, baac yie maiv haih gorngv duqv naaic. Weic naaiv mbuo se buatc Bide hnangv haaix nor, yiem Yo^han 21 zaang, Bide za'naaic namx hnyouv tuix bouc yaac ndortv hnyouv, haiz ganh mv puix, aeqv, da'nqaang mingh zorqv mbiauz. Maiv gunv Ziouv Yesu hinc bun ninh buatc, maiv gunv Ziouv Yesu hinc bun sai-gorx mbuo, hinc bun ziex dauh buatc, Ziouv Yesu dorng jienv ninh faaux lungh, mv baac ninh haiz ninh mv puix aqv. Ninh gengh mv haih ndaam norm mengh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gengh haiz ndortv mi'aqv. Ninh duqv gorngv, mienh camv gorngv gan Yesu, ninh gengh gan maiv duqv. Ninh gengh haih zoux mv duqv. Liuz Ziouv Yesu hnangv nor, Ziouv Yesu mingh buangh ninh yiem wuov koiv-hlen, dongh ninh zorqv mbiauz nyei ziangh hoc. Yietc muonz taux njang zorqv maiv duqv, Yesu mbuox ninh gorngv, Tuix nzangv mingh aengx borngz mungz njiec. Liuz ninh aengx zorqv duqv mbiauz. Ninh zorqv duqv mbiauz daaih, mbiauz buangv nzengc mungz, i norm nzangv zuqc zorqv mv hingh. Liuz maaih dauh Yo^han gorngv mbuox ninh gorngv, Naaic Ziouv niaa. Wuov norm ziangh hoc ninh zungv mv hiuv duqv, mv baac gorngv naaic Ziouv niaa. Ninh mbuo ziouc liemh zeih biu njiec wuom mingh lorz Yesu. Mv baac yie gorngv nyei dorngx se dongh naaiv. Ziouv Yesu naaic ninh, Bide aac, meih hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide aac, meih hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Meih hnamv yie gauh camv mungz fai? Meih hnamv yie gauh camv mbiauz fai? Meih hnamv yie gauh camv naaiv baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc fai? Bide hnangv nor dau. Ziouv Yesu gorngv hnamv wuov joux waac, ninh gorngv agape. Meih agape yie gauh camv naaiv deix fai? Mienh muoz, ih hnoi fih hnangv nyei, yie naaic gaax mbuo, mbuo za'gengh hnamv Yesu gauh camv naaiv deix fai? Dongh yiem mbuo nyei sin hlen deix, nyaanh zinh fai, mengh dauh mengh hoc fai, baamh gen nyei njang-laangc fai, fai mbuo ganh nyei mengh dauh mengh hoc fai, mbuo hnamv Yesu gauh camv fai? Bide dau, Bide dau gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie phileo meih nyei, phileo meih nyei. Ninh maiv gaamv gorngv agape. Yesu naaic agape. Ninh dau phileo. Ziouv Yesu naaic gaax, Meih hnamv yie ndongc Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei hnamv fai hnangv yie hnamv meih nor fai? Ninh gorngv, O, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie hnamv meih hnangv doic nor. Ninh gaamv gorngv duqv gorngv hnangv doic hnangv. Yesu naaic nzunc, Yesu mbuox ninh gorngv, meih zuqc goux yie nyei ba'gi yungh. Meih hnamv yie nor, meih goux yie nyei ba'gi yungh. Yesu naaic nzunc, da'nyeic nzunc, Bide aac, meih agape yie fai? Ninh yaac fih hnangv nyei gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie phileo meih nyei. Da'nyeic nzunc yaac fih hnangv nyei, ninh kungx dau gorngv, yie hnamv meih hnangv doic nor, meih hiuv nyei. Mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh hinc ninh nyei agape hnamv, bun nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, siev jeiv nyei hnamv, weic oix bun mbuo zuotc ninh nyei nyungc gan ninh, liuz bun mbuo yaac maaih agape hnamv bun taux yietc zungv lungh ndiev mienh. Mv baac Bide hiuv duqv gorngv agape hnamv hnangv Yesu nor zuqc siev maengc, maiv zeiz hungh hec. Hnangv ninh kungx dau duqv gorngv, yie phileo hnangv. Mv baac Ziouv Yesu yaac bun qangx ninh, aengx naaic da'faam nzunc. Naaiv nzunc Ziouv Yesu bun zatv njiec daaih puix ninh gorngv, Bide aac, meih phileo yie nyei fai? Ok, meih zoux mv duqv agape, mv baac meih gengh phileo yie nyei fai? Meih gengh hnamv yie hnangv doic nor fai? Bide gorngv, nyiemv. Bide aengx nyiemv nzunc, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie phileo meih nyei. Ziouv Yesu gorngv, goux yie nyei ba'gi yungh, uix yie nyei ba'gi yungh. Ziouv Yesu bun qangx Bide maaih qangx duqv juangc ninh nyei guoqv fu-sux ninh, benx en hlo jiex, benx zoix en nyei en, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo, bun mbuo maaih qangx. Maiv gunv mbuo mau, mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv, laengz gorngv, yie mau, Ziouv aac, yie mau, yie mv haih agape, mv baac yie haih zoux duqv taux phileo, mv baac yie laengz bun yie nyei phileo Ziouv Yesu, Ziouv Yesu bun qangx mbuo nyei. Haih dongh Ziouv Yesu bun qangx mbuo, naaiv nyungc qangx bun Bide zieqv duqv Tin-Hungh nyei en ceix, guangc zuiz bun ninh, maiv longc ninh nyei zuiz, aengx bun qangx ninh, aengx maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh, aengx maaih qangx duqv goux Ziouv nyei ba'gi yungh. Hnangv nor, Ziouv Yesu se gorngv, Bide aah, meih lunx nyei ziangh hoc, meih ganh zuqv lui-houx, meih ganh sai houc hlaang, meih ganh mingh dongh mingh aqc mingh nyei dorngx. Mv baac taux meih hlo daaih, go daaih, meih sung buoz cuotv, yie tengx meih sai houc hlaang, yie dorh jienv meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. Yie dorh yiem Ging-Sou liuz, yie haiz mengh baeqc jangx taux yie ganh. Dongh yie lunx nyei ziangh hoc, yie lorz domh mienh tengx yie zuqv lui-houx, tiux cuotv huaav mingh. Leih lui-houx mv zuqv, lui mv zuqv, domh mienh mbuox yie, Sou daaih zuqc zaih guv aqv, zuqv lui-houx nyaiv haic. Domh mienh tengx yie zuqv lui-houx, gox daaih yie ganh zuqv aqv, yie ganh sai houc hlaang aqv, yie ganh oix lorz haaix nyungc lui haaix nzueic yie ganh mingh maaiz aqv, maiv zuqc kaux domh mienh. Zoux hnyungv Yesu hnangv nor gorngv, gorngv, Meih lunx nyei ziangh hoc meih ganh zuqv lui-houx, gox daaih yie sung meih sung buoz cuotv yie tengx meih zuqv. Da'mbienv nyei fai? Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun yie hiuv gorngv, dongh yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv gaux, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh camv gaux, yie zoux ei yie ganh nyei hnyouv, zoux ei yie ganh nyei eix. Yie longc hnyouv hnyungv sueih yie, yie zoux hnyungv sueih yie, haaix nyungc yie maiv oix yie maiv zoux. Maiv gunv Tin-Hungh oix mv baac yie mv zoux. Jiu-baang yietc zungv oix hnangv naaiv mv baac yie mv oix naaiv yie mv zoux. Ninh mbuo mingh wuic, yie haiz ov nyungc mv duqv yietc nyungc, yie mv mingh aqv, yie mv caux ninh mbuo. Caux hnyungv mingh yie maiv oix. Kungx ginv zoux dongh wuov yie oix hnangv. Dongh yie maiv oix, yie maiv zoux. Maiv gunv Tin-Hungh oix, mv baac yie mv laengz zoux. Naaic fu'jueiv, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh hnangv nor. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux, Tin-Hungh oix mbuo zoux, mbuo maiv zoux. Oix zoux ei yie ganh nyei hnyouv hnangv. Yie hlo jiex yie nyei maengc nyei Ziouv, yie benx yie nyei maengc nyei Ziouv, yie mv bun haaix dauh longc, yie mv ei haaix dauh. Ging-Sou mbuox yie yaac mv ei. Yie ei yie ganh, dongh yie duqv bun zeic, dongh yie duqv leic wuov, duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, yie a'hneiv haic. Haaix norm dorngx mienh mv ceng mv taaih, yie mv mingh. Haaix norm dorngx yie zuqc siev jeiv, yie mv mingh. Mv baac haaix norm dorngx njien-youh orn-lorqc, yie mingh. Hnangv naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh hnangv nor ginv yangh ninh mbuo ziangh maengc. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh, lingh wuonh benx domh mienh nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh mv hnangv nor. Ninh mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie sung buoz cuotv. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei gong daaih nzenc jienv yie, benx houx hlaang sai jienv yie. Tov Ziouv ken yie mingh dongh Ziouv buatc horpc zuqc mingh wuov. Mv zeiz yie buatc horpc wuov, mv baac Ziouv buatc horpc wuov. Hnangv Bide laengz bun Ziouv longc ninh nyei maengc, weic zuqc ninh gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv ninh maiv gaamv dau gorngv yie agape Tin-Hungh, mv baac ninh hinc, ninh longc ninh nyei qangx proof. Janx-Meigaa waac gorngv proof. Eix leiz se yie mv gaamv gorngv, mv baac tov Ziouv mangc yie zoux nyei sic. Yie laengz bun qangx yie, yie laengz yangh naaiv mingh. Yie laengz hnamv Ziouv Yesu. Yie dau duqv Ziouv gorngv yie phileo meih hnangv, mv baac Ziouv bun qangx yie, yie laengz bun Ziouv duqv. Naaiv aqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, lingh wuonh hlo benx domh mienh nyei mienh. Mbuo mv ginv dongh wuov maaih mengh dauh mengh hoc nyei qangx hnangv, mbuo ginv siouc kouv nyei qangx caux jienv. Mbuo mv mengh ginv lorz fu-sux Tin-Hungh yiem njien-youh mengh dauh mengh hoc. Mbuo horpc zuqc lorz Tin-Hungh yiem maiv mienh mbaix buoz bun mbuo nyei ziangh hoc. Jangx taux Yesu nyei fai? Yesu uix 5000 dauh mienh. Yesu zorc butv baengc nyei mienh. Maaih mienh camv mbaix buoz bun ninh, maaih mienh camv houc ninh. Mv baac taux ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, yietc zungv biaux nzengc. Maaih dauh baav m'sieqv dorn hnangv yiem wuov ziepc nzaangc jaax ga'ndiev, dongh caux ninh zoux doic. Naaiv nyungc mienh maiv za'gengh hnamv Tin-Hungh, mv gengh zieqv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Hnangv ninh mbuo yangh nyei ziangh maengc, ninh mbuo maiv gunv, ninh mbuo zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv. Haaix norm dorngx duqv leiz zinh, haaix norm duqv zinh nyaanh, haaix norm dorngx duqv zinh nyaanh, haaix norm dorngx duqv mienh ceng, yie mingh wuov norm dorngx. Mv baac siouc kouv nyei dorngx, oix zuqc siev maengc nyei dorngx, mbuo mv mingh aqv. Weic zuqc mv duqv mienh ceng, maiv mienh mbaix buoz bun yie, maiv mienh taaih yie. Naaiv Tin-Hungh qiemx zuqc hnangv Bide nor, za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, yaac nyunc ei Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv weic zuqc hiuv duqv Bide maaih norm hnoi oix zuqc siev maengc daic. Maaih norm hnoi Bide siev maengc daic. Liuz mbuo hiuv duqv nqa'haav Ging-Sou mv gorngv taux mv baac Bide zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Nzoqc sou gorngv taux mbuo nyei church history, mbuo nyei church, mbuo nyei jiu-baang nyei douz zong duqv fiev gorngv taux ninh tov ding ziepc nzaangc jaax dorh m'nqorngv njiec. Yie maiv puix dorh m'nqorngv faaux, hnangv Ziouv Yesu tov ding yie dorh m'nqorngv njiec. Ninh daic weic Tin-Hungh nyei gong, weic zoux zorng-zengx weic Ziouv Yesu. Naaiv aqv, zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh. Naaic gaax yie, gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Gengh zieqv duqv Yo^han da'3 zaang 16 nyei fai? Yie corc leih go haic Bide. Naaiv tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo yiem naaiv, bun Tin-Hungh nyei waac, bun Bide nyei maengc aengx fingv mbuo jiez sin, aengx dengv mbuo gorngv, ih zanc yie siouc kouv weic Tin-Hungh. Ih zanc yie zuqc mienh ging-borqc weic Tin-Hungh. Naaiv zeiz aqv. Yie caux Bide juangc zoux doic, yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Aamen nyei fai? Tov Tin-Hungh Singx Lingh dorh mbuo nzuonx naaiv mingh cuotv norm wuic mingh, bun mbuo hnangv nor maaih nyungc lingh wuonh fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih da'nyeic dauh, bun mbuo mangc taux Baulo nyei maengc. Mbuo buatc Baulo nyei maengc dongh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Baulo yiem Ging-Sou gorngv taux ninh, format waaic mingh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang 14 yiemc, Giduc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Naaiv nyungc hnyouv ziouc gunv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo hiuv dingc yietc dauh mienh weic zuangx mienh daic, zuangx mienh daic mi'aqv. Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Yiem naaiv benx Baulo gorngv taux mbuox Ko^lin^to jiu-baang. Ko^lin^to jiu-baang nzaeng jaax daaih. Liuz wuov dorh jauv waac bun Baulo gorngv, Baulo naaic mingh saaix lorz mengh dauh, Baulo mingh lorz nyaanh. Baulo zuqc zoux zingh ginx bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, yie maiv zeiz. Yie zoux Tin-Hungh nyei gong hnoi-hnoi naaiv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yie mv gaamv ceng yie ganh gorngv yie cing-nzengc nzengc. Tin-Hungh ganh hnangv haih dingc yie, mv baac bun taux yie, yie nyei hnyouv maiv gox yie. Yie zoux gorn jiez gorn zoux Tin-Hungh gong naaic weic naaiv, weic Giduc hnamv mienh nyei hnyouv. Naaiv nyungc hnamv ziouc gunv jienv yie, weic zuqc yie mbuo hiuv dingc yietc dauh mienh daic weic zuangx mienh, zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Zeiz nyei, Baulo yiem naaiv seix zaangc benx baamh mienh, maaih hanc nyei jauv, maaih mbu'zieqv nyei jauv, maaih hnyouv, maaih zuiz nyei jauv yuoqc mbuo, maaih qangx yaac haiz, ndo wuov, buatc njang-laangc, baamh gen nyei njang-laangc zeiz nyei lorqc. Mv baac Ziouv Yesu daic weic yie, ih zanc yie daic mi'aqv. Yie zaah yie ganh nyei hnyouv, Ziouv Yesu nyei hnamv aapv yie, bun yie daic mi'aqv. Maaih hnyouv eix leiz daic mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv mauv nyei hnyouv daic mi'aqv. Yiem weic ganh nyei za'eix wuov daic mi'aqv. Hnamv jienv dinh hnoi yie duqv maaih biauv ndongc haaix hlo, dinh hnoi yie maaih cie ndongc haaix nzueic, dinh hnoi yie maaih jaa-dingh ndongc haaix camv, ngaih daic mi'aqv. Dongh naaic nyungc hnyouv nor daic mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh nyei hnamv aapv yie, yie ziouc daic mi'aqv. Ninh gorngv yie mbuo bun cing taux gorngv ninh caux ninh gorx-youz dongh juangc jienv cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh wuov daic mi'aqv. Mienh muoz-doic, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, dongh haih za'gengh mingh taux dorngx fu-sux Tin-Hungh taux muotv seix, yietc zungv oix zuqc daic yiem mbuo ganh nyei loz-maengc, yiem mbuo ganh nyei loz-hnyouv, yiem mbuo nyei loz-eix. Se gorngv mbuo mv daic, mbuo mingh taux ndorm jauv, Saadaan, ging-borqc nyei jauv, yuoqc mbuo nyei jauv, jaa hlo jienv faaux. Lengc jeiv setv mueiz nyei hnoi, mienh camv oix namx, maiv hnamv Tin-Hungh, oix hnamv zinh hnamv nyaanh. Liuz mbuo mv daic nor, mbuo dorh mbuo ganh mingh beiv wuov dauh duqv longx, wuov dauh duqv longx. Yie ih zanc fu-sux Tin-Hungh jomc, yie maiv zoux aqv. Se gorngv mbuo mv daic mbuo hnangv nor guangc Tin-Hungh nyei gong ndaamv-jaav ndaamv-jung nyei, guangc Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, maiv dauh goux, mingh lorz baamh gen nyei njang-laangc, weic zuqc maiv daic, maiv daic. Hnangv naaic, Baulo sieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh doix-dekc Tin-Hungh. Stephen mingh zunh doz. Ninh dorh jienv ninh nyei gaengh, dorh jienv ninh nyei mienh waaic mienh guanh daaih caux jienv mingh taux wuov, dorh la'bieiv zong Stephen taux dangx qiex. Mv baac Tin-Hungh nyei en bun taux ninh, mingh buangh ninh, dongh ninh mingh Ndaa^matv^gatc Mungv mingh zorqv Yesu mienh wuonx loh wuov. Ziouv Yesu buangh ninh, heuc ninh benx Yesu nyei bou, bun qangx ninh haih duqv juangc Ziouv Yesu cing-nzengc nyei guoqv. Hnangv naaic, naaiv nyungc hnamv bun Baulo daic mi'aqv. Naaiv Gaa^laa^tie 2 zaang 20 yiemc se gorngv, dongh ih zanc yie ziangh jienv naaiv, maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie ziangh jienv. Yie caux Yesu ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Dongh ih zanc yie ziangh jienv naaiv bun mienh buatc Ziouv Yesu yiem yie, mv zeiz bun mienh buatc Saan Luangh, mv zeiz bun mienh buatc yie fuqv, bun mienh buatc Giduc, bun mienh taaih Yesu. Yie ganh nyei buonc daic mi'aqv. Yie, Baulo, daic mi'aqv, diux jienv ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu gorngv, ziangh se Giduc, daic se duqv leiz. Mbuo mienh faan daaih gorngv ziangh se weic Giduc. Zien-zien Ging-Sou nyei waac gorngv ziangh se Giduc. To live is Christ, to die is gain. Ziangh se Giduc. Yie ih hnoi yie ziangh jienv, yie tauv yie qiex, yie gorngv yie waac, yie ziangh yie maengc, nyungc-nyungc bun Giduc duqv hinc cuotv yiem yie maengc weic Yesu, zoux weic Tin-Hungh. Naaiv Baulo maaih nyei eix leiz hnangv nor. Yie naaic gaax yie ganh daic nyei fai? Yie corc maaih camv nyungc mv daic. Corc se tinx njiec ziepc nzaangc jaax nyei. Yiem ziepc nzaangc jaax qaqv tinx njiec. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Hnoi-hnoi hiuv jienv Tin-Hungh nyei en mingh. Hnoi-hnoi ziangh weic Tin-Hungh. Hnoi-hnoi oix yiem Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv yie mv gaengh haih zoux, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz bun qangx yie, yie aengx oix fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Yie laengz zingh Tin-Hungh maaih nyei hmuangv doic, maaih nyei m'sieqv dorn mbuox yie. Yie gorngv yie haiz bieqc cingx daaih kouv aqv. Jaaix munc, zaux omx, liuz nzuonx taux biauv mingh, bueix mv njormh ziangh norm i buo norm leiz-baaix, lungh hnoi zanc njormh, lungh muonz zanc mv haih njormh. Haaix nyungc yaac tiuv nzengc. Lungh hnoi oix diev jienv dongh njormh, hitv dangh lungh maanz hnaqv aqv. Sox yietc norm yietc hlaax nyieqc. Sox baac oix yie daaih nduov, wuov jiex mbietc lunx wuic liuz nzuonx mingh sox aav lamh baac aengx da'nqaang daaih. Baac nyei m'sieqv dorn mbuox yie gorngv, gunv mingh, Tin-Hungh caux longc nyei, gunv mingh. Taux dinh hnoi meih mingh mv duqv wuov, yiem jienv coux wuov, nzunc hnoi meih oix mingh yaac mv haih mingh aqv. O, gengh niaa. Ih zanc nyorng duqv gunv mingh. Taux dinh hnoi mbuo oix mingh mv haih mingh aqv. Aa, tov Tin-Hungh longc mbuo dauh, bun mbuo ei Tin-Hungh nyei eix, dongh caux maaih qaqv nyei ziangh hoc, dongh caux maaih maengc ndin nyei ziangh hoc. Yie dauh taux mienh muoz njaaux yie gorngv, naaic gaax, Fin-Saeng aac, nangh henv nyei fai? Nangh henv, ndin henv nyei fai nor? Fin-Saeng, ndin henv nyei fai? O, gengh yaauc haaix norm joux waac. Fongc horc maengc bun Tin-Hungh dongh ndin henv nyei ziangh hoc. Hnangv mbuo lunx nyei baan daaih yie haiz hneiv gorx, haaix dauh buatc taux ziex dauh mingh lunx, Heuc yie fin-saeng ong, yie a'hneiv gau, ong yaac ong aqv, buatc mbuo lunx gau ndongc naaic corc fu-sux Tin-Hungh. Yie Janx-Meigaa nor, haaix dauh heuc ong nor, ninh mbuo kaaix jiex nyei oc. Mbuo ndongc naaiv lunx fu-sux Tin-Hungh, yie laengz benx ong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh fongc horc maengc dongh nangh ndin nyei ziangh hoc, bun mbuo nyei loz-maengc daic, bun hnoi-hnoi daic weic Ziouv Tin-Hungh, liuz duqv Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc camv jienv faaux. Se gorngv mbuo nyei eix maiv daic, Tin-Hungh nyei eix maiv haih zoux ziangx. Weic zuqc mbuo nyei eix doix-ngaanc caux Tin-Hungh nyei eix. Yie maaih ziex nyungc eix dongh yie oix gorx, mv douc hnoi. Mv baac Tin-Hungh mbuox yie gorngv zuqc mingh Zai-Guoqv zunh doz, yie guangc jienv nyei eix. Deix baav hnangv maiv haih dorh daaih ceng. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih mbuo hnamv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ceix horpc zuqc guangc mbuo nyei eix, daic yiem mbuo nyei eix weic Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei gong cingx daaih haih nqoi, kuv fienx cingx daaih haih mingh deix. Yo^han 12 zaang, maaih Janx-Gikc Janx camv dauh daaih lorz Yesu, daaih taux sai-gorx wuov ndaangc. Sai-gorx gorngv, Ov, Diex aac, maaih Janx camv nyei daaih lorz meih. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv taux ziangh hoc aqv, yie Baamh Mienh nyei Dorn duqv zipv taaih ziangh hoc aqv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yietc norm cuqv maiv kangv ndortv njiec taux ndau huv mingh, ninh maiv haih zunx daaih hiaangx. Se gorngv yietc norm cuqv ndortv njiec ndau huv mingh, ninh laengz zunx, ninh laengz huv, ninh laengz waaic mingh, mv baac gu'nyuoz miuc wuov aengx haih hiaangx daaih. Liuz wuov haih duqv ziex norm cuqv aengx haih faatv nzaanx nzengc mingh. Yie a'hneiv haih duqv maaih qangx muangx mbuo Tin-Hungh nyei bou, ziepc zuoqv hnyouv yiem fu-sux Tin-Hungh. Daaih haaix noic zorqv Ging-Sou, weic zuqc oix dorh Ging-Sou camv nzuonx laengz beu hnaangx, i beu hnangv, yietc hnoi nyanc yietc beu, weic duqv nyiex Ging-Sou camv-camv nyei. Mv baac Ging-Sou waaic mingh, Janx nyei cie waaic mingh yiem wuov ndaamv-jauv. Hnaangx nyanc nzengc mi'aqv. Nzunc hnoi taux ziangh hoc nyiex Ging-Sou nzuonx, nyiex gormx maiv qaqv aqv. Oix zuqc doix jienv zuqc aengx faaux mbaengx nyei ziangh hoc hnangv naaiv nor duqv Ging-Sou taux biauv. Mau mi'aqv, maiv hiuv nyanc, bueix njiec wuov ndoqv hlen, duih domh mbiungc daaih yaac maiv haih nyie, cuotv domh loc daaih taux naaiv jaaiv. Ging-Sou waaic nzengc. Nyie daaih, tov Tin-Hungh bun qaqv, aengx faaux mbaengx dorh nzuonx taux biauv. Cuqv naaiv nyungc benx cuqv, dongh wuov laengz huv njiec. Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei bou laengz siev maengc. Ih zanc ninh nyei leiz-baaix dorngh maaih mienh camv buangv. Liuz ga'hlen laangh hlen ziex norm ndaangc, aengx corc aengx zunh jienv Tin-Hungh kuv fienx mingh haaz njang. Naaiv nyungc bou naaiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv duqv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, hiuv duqv norm-norm lingh wuonh ziqc zinh bun Tin-Hungh. Liuz oix ei jienv Yesu nyei zaux-mbiec laengz siev maengc weic Tin-Hungh nyei guoqv. Ih hnoi maiv daan ninh duqv buatc, ninh laengz siev maengc nyei jauv hnangv, yie yaac duqv buatc, bun taux yie benx zingh nyeic, benx orn-lorqc. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo benx nyei orn-lorqc, meih mbuo benx yie nyei ningv, mbuo benx nyei njang-laangc. Yie mv haih gorngv benx yie nyei ningv, mv baac benx dauh fin-saeng nyei ningv. Weic zuqc ninh siev maengc, ih hnoi maaih Tin-Hungh nyei mienh hiaangx buangv naaiv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic zaangc Tin-Hungh zien-zien nyei zaangc. Maiv zeiz zaangc weic oix duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo zorc baengc. Mbuo Esie mienh gauh camv. Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv meih mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh nyei sin fungx bun Tin-Hungh, maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei, maaih maengc nyei, nangh henv nyei ziangh hoc, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc, weic zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz hiuv nyei fai? Ziouv Yesu hnamv mbuo, siev maengc maaiz mbuo daaih. Ziouv Yesu nzauh heix jiex mbuo mv hnamv Ziouv da'nqaang. Nzauh heix mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv, daauh dangh nyei hnamv zaamv mingh. Naaiv Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie, oix zuqc hnamv yie gauh camv ninh nyei cien-ceqv muoz-doic, cingx daaih haih gan yie. Hnangv naaic Ziouv Yesu nzauh heix taux mbuo ndortv daauh dangh nyei hnamv liuz, baamh gen haih dorh ganh nyungc daaih nqenx mbu'ndongx. Liuz bun mbuo mv daan ndortv daauh dangh nyei hnamv bun Tin-Hungh hnangv, corc ndortv mbuo nyei ziangh maengc caux jienv. Maaih mienh gorngv, Yesu ndongc naaic ngorc mbuo nyei hnamv. Yesu ndongc naaic oix mienh hnamv. Maiv zeiz weic Ziouv ganh, weic mbuo, weic bun mbuo duqv longx. Se gorngv maaih ganh nyungc daaih nqaeqv mbuo mbu'ndongx qangx, mbuo jiez gorn zaamv yiem hnamv Tin-Hungh mingh nor, mbuo daauh dangh nyei hnamv zaamv mingh nor, maaih ganh nyungc gauh zic zinh yiem mbuo nyei nza'hmien. Ninh haih nduov jienv mbuo mingh, setv mueiz mbuo ndortv da'nyuoqc, ndortv douz-koiv, maiv duqv yietc liuz nyei maengc dongh Ziouv mbenc bun mbuo wuov. Weic naaiv aqv, Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh oix bun mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv. Ninh qiemx zuqc mbuo hnamv ninh, fu-sux ninh. Ninh maaih longx haic nyei za'nyeic, longx haic nyei ceix-buonc nyei guangc tin-dorngh, bun taux mbuo yietc zungv dongh wuov jorm hnyouv fu-sux ninh. Ninh hnamv mbuo maiv goiv yienc, yietc liuz nyei hnamv. Taux mbuo mingh taux ninh nyei la'kuotv, ninh jam jienv nyei ziangh hoc, mbuo haih duqv buatc ninh mbenc daaih nyei hnamv nyei zingh nyeic bun taux ninh nyei bou, bun taux ninh nyei naamh nyouz, jiex ndaangc mbuo hnamv. Ih zanc mbuo yiem naaiv mbuo gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei en camv jiex ndaangc, zungv mbuo mv haih gorngv maiv zaaic, mv baac taux wuov ziex baeqv gouv ziex cin gouv aengx gauh longx naaiv. Mv baac se gorngv mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv, maiv hnamv Tin-Hungh, maiv hnamv Tin-Hungh da'nqaang, mbuo piatv nzengc yietc zungv, mbuo ndortv nzengc yietc zungv, maiv haih duqv haaix nyungc. Ziouv Yesu maiv oix bun mbuo hnangv nor. Tov Ziouv bun ninh waac yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, oix buatc mbuo duqv Tin-Hungh nyei doz dengv mbuo jiez sin daaih gorngv ih zanc nyei ginv nyei jauv zuqc aqv. Yie mbuo yuangh haaix dauh dorh haaix nyungc zinh nyaanh jaa yie doz-leiz daaih tiuv yie gan Ziouv Yesu daaih zorqv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh cuotv Tin-Hungh nyei buoz, weic zuqc Tin-Hungh siev maengc maaiz daaih jaaix haic. Se gorngv yie mbuo zunh doz mienh, jaav nyei njaaux leiz nyei mienh, maiv doix Ging-Sou nyei mienh, yangh maiv heix ei Ging-Sou nyei mienh, mv cing-nzengc nyei mienh daaih bun nyaanh mbuo, o, laengz zingh, laengz zingh, bun ninh gorngv deix waac, biqv buoz bun ninh, bun ninh njaaux duqv, bun ninh zunh doz duqv. Liuz ninh dorh jienv mbuo nyei jiu-baang, dorh jienv mbuo ba'gi yungh mingh dorngc, ninh benx hieh juv naqv mbuo ba'gi yungh, mbuo hnangv nor dau Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh ziepc zuoqv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zingx hnyouv bun Tin-Hungh, weic zuqc yie hnamv Yesu, Yesu hnamv yie, yie maiv haih pienx ninh. Aamen nyei fai? Yie maiv haih beih zaqc hnyouv njuotv bun ninh. Aamen nyei fai? Yie zuqc ziepc zuoqv hnyouv bun ninh hnangv, weic zuqc ninh hnamv yie ndongc naaic camv. Yie za'gengh zuqc fu-sux ninh, ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux, mv zeiz jaav nyei fu-sux, mv zeiz gorngv-baeqc nduov mienh, nduov zinh nduov nyaanh. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih waac dau. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv yie, ndongc naaic mbuox yie, ndongc naaic donv yie, ndongc naaic njaaux yie, yie mv muangx. Taux naaiv, yie nyei gong hnangv mbiauh nqaauv nor, za'naaic zieqc nzengc aqv. Hnangv buov mbiauh nqaauv nor, duqv njoux nyei, mv baac laengh gaengv nyei. Oix hnangv nor fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo, yietc zungv weih bun mbuo duqv longx hnangv. Aamen nyei fai? Ceng Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo gorngv diuh gouv bun mbuo yiem Aa^me^li^gaa deic-bung, ninh mbuo maaic nouh nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh janx-jieqv yiem Africa daaih, Miz deic-bung naaic zinh ndaangc maaiz nouh, dorh daaih zoux gong, kouv nyei gong, zoux nouh. Maaih hnoi nor, maaih dauh janx-muangz gux, ninh zoux nouh go haic aqv. Ninh nyei ziouv aengx dorh ninh mingh maaic wuov hei. Yiem dorh ninh faaux mingh souv jienv wuov hei, maaih gaax haaix dauh bun jaax-zinh camv jiex maaic bun wuov dauh. Maaih deix bun 10 ndorn. Maaih dauh jauv-ong nor, yie bun 15 ndorn. Maaih dauh aengx gorngv, yie bun 16 ndorn. Wuov dauh jauv-ong junc wuov aengx gorngv, yie bun 17 ndorn. Ninh qiex jiez haic, dauh jauv-ong gux qiex jiez haic dauh jauv-ong. Yie gox nzengc, zoux nouh taux ih zanc, meih corc ndongc naaic mueic jieqv nyei qaqv, aengx oix maaiz yie mingh zoux meih nyei nouh. Meih hiuv nyei fai? Meih dauh ong oix mangc ong-junc. Meih duqv yie mingh, yie oix hemx meih, yie oix zioux meih, yie oix buov meih nyei biauv. Maiv dungx hnamv gorngv yie haih mingh fu-sux meih. Meih mv hiuv duqv korv-lienh mienh gox mienh hnangv yie nor. Liuz dauh jauv-ong aengx caangv jienv mingh, caangv jienv mingh, bun jaax-zinh gauh hlang jiex. Taux maiv dauh caangv duqv aqv, wuov dauh jauv-ong duqv ninh aqv. Duqv ninh zoux aqv. Liuz dauh jauv-ong mingh zorqv sou daaih, mingh cunv gux, Gux aac, yie korv-lienh haic meih, baac meih yietc seix zoux nouh, maiv maaih qangx maaih meih nyei ganh nyei maengc, maiv maaih qangx maaih meih ganh nyei buonc. Yie korv-lienh haic meih. Naaiv deix sou naaiv bun cing gorngv naaiv mingh meih mv zuqc zoux daaih nouh aqv, yie maaiz ndutv mi'aqv. Yie aengx bun yietc ndunh nyaanh meih dorh mingh maaiz ndau, zoux meih ganh, maaiz meih ganh nyei biauv, gomv meih ganh nyei biauv, maaih meih ganh nyei maengc. Ninh gorngv, Gueic njiec ndau mingh, mbaapv njiec ndau mingh nyiemv. Yie nyei seix gengh maiv haaix dauh buatc jiex, maiv haaix dauh hnamv jiex yie ndongc naaiv. Yie mv gaengh haiz jiex gorngv haaix dauh maaiz nouh bungx nqoi aengx bun deix nyaanh. Yie tov zuiz aqv. Yie tov zuiz aqv. Yie gorngv dorngc mi'aqv. Yie hemx dorngc meih mi'aqv. Zengc njiec yiem naaiv mingh nyei maengc, dongh meih maaiz ndutv mingh yiem naaiv mingh nyei maengc, yie laengz benx meih nyei nouh. Yie laengz benx meih nyei nouh. Yie laengz mingh fu-sux meih. Yie laengz mingh yiem meih biauv fu-sux meih. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor, fungx maengc bun Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz heuc Tin-Hungh daaih tengx mbuo. Fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, bun ninh longc. Maiv tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Sienx gorngv norm wuic maiv zeiz jiex mingh baeqc baeqc jiex, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo gauh nqoi biangh ginv biauv weic Tin-Hungh nyei guoqv mingh hingv. Mbuo nzoih daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo yietc zungv, bun yie mbuo yiem naaiv nyei mienh aengx haih duqv buatc ziepc nzaangc jaax nyei fangx nqaengc yie mbuo nyei wuov ndaangc maengx, weic bun yie mbuo haih duqv ziangh mbuo ziangh maengc, puix duqv meih nyei en, puix duqv meih hnamv yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo haih siepv duqv fungx maengc bun Tin-Hungh, laengz huv, laengz daic weic Ziouv Yesu, hnangv Bide nor, hnangv Baulo nor. Hnangv Baulo kuinx yie mbuo, yie mbuo fungx maengc bun Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo dau Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Singx Lingh zoux gong yie mbuo hnyouv oc Ziouv aac. Bun Ziouv nyei naamh nyouz haih duqv laengz fongc horc maengc bun Ziouv oc. Maaih haaix dauh dongh mv gaengh fongc horc maengc bun Tin-Hungh, ih muonz weic duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix souv jiez sin daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie benx dauh oix tov fongc horc maengc bun Tin-Hungh, maaih nyei fai? Gorngv maaih nor, tov Singx Lingh zoux gong norm ziangh hoc oc, tov jiez sin yiem mbuo nyei dorngx. Mv zuqc mangc haaix dauh, mbuo ganh fongc horc maengc bun Tin-Hungh maaih nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, tov jiez sin oc, tov jiez sin. Tov jiez Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Dongh wuov laengz fongc horc maengc wuov deix souv jiez sin oc. Laengz fongc horc maengc bun Tin-Hungh wuov deix. Dongh wuov fongc horc liuz mv zuqc souv jiez sin oc. Dongh wuov ih hnoi laengz fongc horc maengc bun Tin-Hungh wuov deix souv jiez sin. Dingc Ziouv Tin-Hungh. Oix tov Tin-Hungh duqv haiz mbuo yietc zungv ganh nyei nzuih baengx gorngv cuotv nyei waac bun Tin-Hungh. Ziouv aac, dorh cien Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong jiex Tin-Hungh nyei waac daaih taux yie ih muonz. Yie laengz dau Ziouv nyei hnamv. Yie buatc Ziouv nyei hnamv aqv. Yie zieqv duqv Ziouv aqv. Yie fungx horc maengc bun Tin-Hungh. Hnangv nor mbuox Tin-Hungh fai ganh joux waac dongh yiem ganh nyei hnyouv cuotv, ganh nyei nzuih baengx cuotv wuov. Ih zanc norm ziangh hoc koi mbuo nyei nzuih baengx mbuox Tin-Hungh oc. Singx Lingh nyei hnyouv zoux gong, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo oix mbuox Tin-Hungh, mbuo oix morngx nzuih baengx mbuox Tin-Hungh, gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, ih hnoi yie fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Ganh morngx nzuih gorngv benx daux gaux nyei waac oc, fongc horc bun Tin-Hungh. Tov qiex daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei mbuox duqv zipv taaih, duqv zipv njang-laangc. Ih hnoi maaih deix gorx-youz duqv zorqv ganh fongc bun Tin-Hungh, weic dau Tin-Hungh nyei hnamv, weic dau Tin-Hungh nyei waac. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. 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 Haa^le^lu^yaa. Zaangc Diex Ziouv, dorh ziec Ziouv meih duqv hnamv haic yie mbuo, aengx koi yie mbuo hnyouv m'zing, haih duqv buatc Ziouv nyei hnamv, haih hluo taux Ziouv Yesu hnamv yie mbuo, hluo taux yie mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv buatc taux nyungc zeiv, dongh gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv Bide, hnangv Baulo. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv yaac fih hnangv nyei, oix zorqv ganh fungx bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv longc yie mbuo, dongh yie mbuo corc maaih qaqv nyei ziangh hoc, ndin henv nyei ziangh hoc, maaih maengc nyei ziangh hoc, yie mbuo tov fungx yie mbuo nyei hnyouv, cing-nzengc nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih yie mbuo ganh nyei apv eix nyei hnyouv, dongh yiem Tin-Hungh nza'hmien nyunc duqv wuov nyungc hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv zipv yie mbuo, longc yie mbuo, yie mbuo nyei hnoi, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei maengc, yie mbuo buonv-sin, tov bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv longc eix Ziouv nyei eix. Yie mbuo laengz sung buoz cuotv bun Tin-Hungh sai yie mbuo jaaiv. Yie mbuo sung buoz mingh taux Ziouv Yesu, bun meih ken yie mbuo mingh dongh yie mbuo mv oix mingh nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv aac, oix dongh Ziouv oix bun yie mbuo mingh nyei dorngx. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv zipv yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz nyei waac, tengx dongh mau, tuix bouc, jiez gorn guangc daauh dangh nyei hnamv nyei mienh, leih go jienv Tin-Hungh nyei mienh, ih muonz ninh mbuo aengx duqv da'nqaang daaih, laengz zorqv ninh mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Tov Ziouv bun ninh mbuo tipv qaqv bun ninh mbuo, bun Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv aengx guangc sin daaih, jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, liuc leiz goux Ziouv nyei ba'gi yungh. Dongh Ziouv maaiz daaih jaaix haic bun yie mbuo maaih buonc goux. Dorh ziec Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux ceng Tin-Hungh, bun Ziouv duqv njang-laangc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei kuv bou daaih, gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic orqc. Yie jouh maaih naaic naaic taux yie ganh, mungh liuz Ziouv nyei waac, yie samx mangc gaax yie nyei maengc daic fai mv daic. Se gorngv mv gaengh daic nor, corc yie ganh ziangh jienv ganh nyei fiem-fingx, mv baac se gorngv daic nor, yie ziangh jienv se Giduc ziangh jienv yie. Naaiv yaac fih hnangv yietc norm waac naaic naaic taux mbuo ganh. Ih norm ziangh hoc tov Wuonh Tong fin-saeng faaux daaih daux gaux ei Ziouv nyei waac. Zueiz gorx lauh liuz mbuo lomh nzoih souv jiez sin daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ceng yie mbuo nyei ziangh jienv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ziouv se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv dongh hlo jiex nyei Ziouv, Ziouv aac. Ziouv ganh zeix cuotv yie mbuo baamh mienh daaih yiem naaiv baamh gen, bangc jienv Ziouv nyei buoz-dauh yiem naaiv baamh gen lorz nyanc lorz hopv, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Ziouv aac, mv baac yie mbuo laaix zuiz hoic zuqc yie mbuo hnyouv ngaengc maiv muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo ndortv njiec zuiz, yie mbuo horpc zuqc daic, horpc zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Ziouv aac, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh longc meih nyei njoux en, longc meih nyei hnamv njoux yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, zuoqc yie mbuo yiem hmienv cuotv daaih, weic bun yie benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz. Ziouv aac, mv baac yie mbuo corc maaih camv nzunc nyei, yie mbuo yaac zoux normh hoz maiv muangx Ziouv nyei waac, maaih ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tengx guangc nqoi dongh yie mbuo zoux jiex daaih nyei sic fai yie mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz, yaac bun meih nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie mbuo yietc zungv dauh dauh Ziouv ginv daaih nyei mienh, Ziouv nyei naamh nyouz fai Ziouv ginv daaih nyei bou, bun yie mbuo dauh dauh haih fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hnamv, zieqv duqv Ziouv nyei njoux en. Hnangv Bide nor, zieqv duqv Ziouv meih hnamv ninh, korv-lienh ninh wuov nor, Ziouv aac, tov Zaangc Diex ganh dau yie mbuo nyei daux gaux waac, bun meih nyei Singx Lingh zoux gong, bun yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, liuz yie mbuo cingx daaih haih ceix liepc Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen nyei ndau-beih, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, Ziouv aac. Weic zuqc yiem naaiv norm baamh gen nyei maanc muotc, maiv gunv yie mbuo baamh mienh mangc, Ziouv mangc buatc se benx wuov hmuangx nyei qaqv, laih hlopv nyei dorngx, mv baac yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen yie mbuo mangc buatc benx njang-laangc nyei. Yie mbuo dauh dauh kungx oix ei jienv naaiv norm baamh gen, baeng jienv yie mbuo nyei maengc mingh, gan jienv norm baamh gen bun yie mbuo maengc ndortv njiec zuqc daic nyei dorngx. Mv baac tov Ziouv ganh korv-lienh guangc yie mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic liuz njoux yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, bun ih muonz yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei bou, zunh Ziouv nyei waac, gorngv taux Ziouv bun taux meih nyei agape nyei hnamv, liuz bun yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv oix duqv zipv yiem yie mbuo nyei maengc, liuz bun yie mbuo haih fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh meih, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen zoux Ziouv nyei gong, koi Ziouv nyei guoqv, bun Ziouv nyei guoqv duqv jangv jienv mingh, hiaangx jienv mingh, Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, nor hoc yie mbuo zorqv mbuo nyei yietc zungv Ziouv nyei bou, Ziouv nyei naamh nyouz, fungx yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh dau mbuo nyei daux gaux waac, Ziouv ganh tengx zorc yie mbuo. Dongh haaix norm dorngx yie mbuo yangh pien, Ziouv ganh ken yie mbuo nzuonx daaih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Dongh yie mbuo hnamv dorngc nyei, Ziouv tengx bun yie mbuo haih maaih lingh wuonh nyei m'zing, haih mangc duqv buatc Ziouv nyei zien jauv, yangh duqv zuqc Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi hoc yie zorqv yietc zungv yie mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei qiex fungx bun yiem Ziouv nyei buoz. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zueiz jiex oc. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv buoqc zaangc ceng Ziouv taux naaiv, juangc jienv duqv baaux nzung ceng Ziouv, juangc jienv duqv muangx Ziouv nyei waac. Taux norm ziangh hoc mbuo juangc jienv muangx zingh ginx. Tov Wuonh Gengh fin-saeng faaux daaih zoux zingh ginx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie gorngv yie ganh nyei zingh ginx. Yie se Zeuz Wuonh Gengh. Oix gorngv yie nyei zingh ginx se dongh yie cuotv seix daaih mv buatc jiex nyei nziaamv-saqv die oc. Yie nyei maa yaac maiv mbuox jiex yie, yie duqv 3 hnyangx nyei dorngx, nyei maa lorz buatc nyei die. Nyei die mbuox heuc Saeng-Fongc. Liuz nyei die naaic yaac maaih jaa maaih auv nyei. Liuz nyei maa mbuox yie gorngv heuc nyei die nyei auv naaic heuc Maa Hlo. Nor dongh norm ziangh hoc liuz nyei maa yaac laengz longc nyei die, Saeng-Fongc die, yie da'maaih nduqc dauh die naaic, yie yaac mv buatc jiex oc, ganh dauh die. Liuz dongh yie mbuo duqv gapv zunv doic nyei ziangh hoc naaic, daauh dangh naaic yie mbuo maaih hnamv doic nyei, maaih longx nyei. Ninh mbuo buo laanh naaic juangc jienv dorh yie naaic dorh duqv longx gau. Ninh mbuo yaac dorh duqv yie hnamv gau oc. Liuz yie benx fu'jueiv caan nyei ziangh hoc, maiv hiuv duqv haaix lorqc. Ndau wuov nyei die mbuo, nyei maa mbuo, ninh mbuo hoqc buo in, mbuo heuc Yongh In fai In-Jieqv wuov. Liuz yie gorngv nyei maa nyei die mbuo, yie gorngv mangc gaax, wuov mbuo nyei laangz maaih buonc mienh nor, ninh mbuo heuc San Njai nor. Ninh mbuo maaih i muoz fu'jueiv hlo, yaac daaih mv haih uix mv beuv ninh mbuo. Mv daan uix mv beuv hnangv, hnoi-hnoi mingh tengx naaiv buonc mienh naaic, ninh nyei fu'jueiv naaic kungx mingh tengx ninh die maa jaauv Yongh In nyei zaeqv hnangv. Liuz ninh die maa naaic maaih jienv fu'jueiv nyei, faix nyei yiem jienv ga'sie mv baac houv jienv bun mienh hlopv, hlopv daaih duqv ndau wuov zinh daaih maaiz in. Liuz mv deix i buo muoz fu'jueiv naaic benx houh saeng aqv, mv baac ninh mbuo naaic nyaiv gau. Liuz yie jiez gorn gorngv liuz deix waac, nyei die ciouv gau, ninh zunc yie mborqv. Ninh gorngv nqemh yie maiv fu'jueiv maiv muangx waac, fu'jueiv maiv mbuoqc domh mienh, maiv taaih domh mienh. Ninh zunc yie mborqv oc, ninh zorqv hlauv, hlauv-zaangh zunc yie mborqv, zunc gorngv mv zaaix yie, ninh zoi mingh nzopv zuqc yie zaux, yie zaux zanc se maaih naanc nyei, cuotv nziaamv yie ndorpc nyei. Liuz ninh zunc zaaix yie mborqv duqv kouv gau, liuz mborqv maeng nzengc. Liuz nyei maa yaac zorc yie, nyutv wuom la'haaix lorz ndie, lorz ga'naaiv ceix yie sortv zorc longx yie. Liuz mv baac nyei lingh wuonh, nyei maengc, nyei hnyouv naaic ninh mborqv mun mborqv nauv mi'aqv. Haaix zanc yie mangc buatc nyei zaux naanx naaic yiem aqc duqv mv hiuv duqv gorngv haaix nor hnamv. Liuz yie gunv zoux gunv mangc, hnyouv gunv mun. Liuz maaih nzunc nor, yie ndaam jienv congx faaux wuov jiex lomc mingh gorngv yie zorqv nyei maengc, mv baac mv maaih banh zeic. Liuz maaih nzunc nor yie mingh domh mbaengx, norm mbaengx heuc Norm Piangv Mbaengx. Liuz yie pitv hmei deix yie ndioux jienv gorngv yie mingh bungx ndortv daic, mv baac yie zoux gau maiv banh zeic. Liuz yie mbuox nyei maa, yie caux meih mbuo yiem nor, hnamv daaih mv longx bun mbuo yaac mv longx bun yie. Liuz yie zuqc cuotv norm biauv. Yie cuotv norm biauv ziangh hoc yie yietc seix yietc liuz mv bun meih mbuo hiuv duqv yie yiem norm lungh ndiev, mv hiuv duqv yie yiem norm ndau-beih. Hiuv nziex yie hnangv gorngv daic mingh lorqc, gorngv fienx daaux nqaang daaih aqv, gorngv daic mi'aqv fai. Liuz yie jiez gorn biaux cuotv Laauh Guoqv deic-bung oc. Yiem faah hlaax saeng-hmz 1986 wuov naaic, yie mbuo caux yie nyei i dauh haaix nziaauc doic yie biaux cuotv oc. Biaux cuotv Laauh, yiem Laauh Guoqv biaux cuotv Taiv-Guoqv, biaux bieqc sunx daaih. Biaux bieqc taux sunx, laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie dongh naaic yie mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv bun yie buangh zuqc tengx ninh mv nqemh yie. La'wuov caux yie, dorngc jaax ninh maa ninh die mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh mbuo hnangv nor mangc. Yie mv maaih domh mienh mv baac ninh mbuo yaac bungx hnyouv ninh mbuo sieqv gorngv bun caux yie dorng jaa. Liuz yie lorz nyei muoz-doic mingh, cien-ceqv mingh tengx gorngv ziangh, gorngv ziangh cing-jaa. Mv baac ndau wuov njiec dingc lo haaix zoux nzoih nzengc, yie mbuo yaac mv maaih nyaanh mbenc hnaangx. Liuz yie mbuo gorngv, yie mbuo njiec nzoih sou nzengc liuz yie mbuo mingh Meiv Guoqv, yie mbuo haih zornc duqv nyaanh nor yie mbuo daaih fungx nzuonx daaih zoux cing-jaa. Mv baac yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv yie mbuo gengh ndau wuov 8 hlaax 21, 1989 yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv. Mingh taux Meiv Guoqv se bungx nqoi yie deic-bung. Yie mbuo ndaix cingx ndaix njiec Seattle mingh liuz yie mbuo aengx mingh ganh norm dorngx, liuz yiem naaic i buo hnyangx nyei dorngx. Yie mingh taux Meiv Guoqv, yie kuh yiem deix, yie hiuv duqv deix waac, yie mingh tiuv nyei mienh fingx. Yie nzorng gau yie domh mienh liuz yie mingh tiuv nyei mienh fingx. Tiuv benx Gauv Korngx Sic. Yie ong buatc nyei mbuox yie gorngv yie leiz-zioux mienh, ninh hiuv duqv gorngv naaic zoux haaix nyungc yie leiz-zioux mienh yaac heuc Gauv Korngx Sic. Nqa'haav naaiv yie sienx Tin-Hungh deix yie gorngv liuz ninh cingx daaih ndau wuov hiuv duqv naaic oc. Liuz naaic se duqv taux da'nyeic dauh fu'jueiv aqv, yie mingh tiuv nyei mienh fingx naaic, weic mv oix bun nyei die maa hiuv duqv yie yiem haaix ndau. Liuz aengx caux 7 hlaax 13, yie mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo nyei dongh naaic yie mbuo mv gaengh sienx Yesu mv baac yie mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic hnangv haaix nor daaih. Mv baac yie mbuo duqv dauh dorn oc, da'faam dauh fu'jueiv. Liuz duqv daaih 4 hlaax nyieqc nyei dorngx bei, liuz dauh gu'nguaaz naaic butv baengc. Butv baengc daaih naaic, hnangv jangx haic, ninh gu'nguaaz ninh faix mv zeiz hnangv mbuo naaiv hlo ninh mbuo haih nyanc ndie fai hnangv haaix nor. Liuz ninh butv baengc daaih naaic sin cuotv ga'naaiv daaih meih meih nyei. Liuz yie mbuo ninh nyorx yaac mv hopv, haaix nyungc yaac mv hnangv haaix nor. Liuz yie mbuo dorh ninh mingh ndie-sai biauv doix zuqc wuov leiz-baaix hnoi. Liuz maaih deix mienh yaac gorngv taux, o, yie mbuo naaic biaux domh mienh nyei mienh naaic zuqc wuov mienv nyei jauv nyei. Yie mbuo yaac mv hiuv. Liuz yie mbuo mingh wuov doix jienv leiz-baaix hnoi naaic mingh, mingh liuz ndau wuov mingh naaic ndie-sai biauv nzuonx taux biauv daaih aqv. Maaih nyaam oc, maaih dauh nyaam nor, ninh nyei mbuox heuc Beic Yunh. Ninh yiem yie mbuo nzuonx taux biauv naaic 12 norm lungh muonz zanc, liuz ninh yiem naaic zuov jienv yie mbuo. Ninh gorngv, O, ga'youz aac, yie maaih norm mbuox heuc Gauv Fongc. Ga'youz aac, hnangv haaix nor ndau wuov gu'nguaaz mingh longx, mingh buangh wuov ndie-sai duqv ndie nyanc longx deix fai? Gorngv mbuox, Ba'nyaam neiv duqv kuaaiv ndie daan hnangv. Wuov ndie-sai biauv yaac guon nzengc. Mv baac ninh gorngv, O, nyei Yesu henv nyei. Yesu maaih qaqv nyei. Naaic gaax yie mbuo oix nyei fai? Oix naaic ninh tengx daux gaux. Yie gorngv, O, ba'nyaam aac, laengz zingh. Meih gunv daux gaux nor. Ninh daux gaux liuz, ประมาณ 30 buon nyei dorngx liuz ninh yaac nzuonx mi'aqv. Ninh daux gaux nzunc, 30 buon nyei dorngx liuz ninh daux gaux nzunc liuz ninh nzuonx mi'aqv. Liuz njiec lungh ndorm buo norm ziangh hoc nyei dorngx gu'nguaaz nyiemv haeqv daic yie mbuo. Yie mbuo laaic gorngv gu'nguaaz zuqc baengc aengx camv faaux fai nor. O, jiez sin daaih mingh yienc, mingh mangc gu'nguaaz, baac gu'nguaaz sin laangh. Ninh nyiemv naaic se ninh oix hopv nyorx, ninh oix tiuv ninh nyei suangx-beu. Liuz hnoi wuov nzunc aeqv, diex hnoi, i buo hnoi lungh ndiev benx ninh aengx nyaam daaih nyaam naaic da'nqaang daaih taux naaic gaax yie mbuo daaih mangc gu'nguaaz. Ninh gorngv, O, naaic gaax gu'nguaaz longx deix fai? Yie gorngv, O, ba'nyaam aac, meih nyei Yesu henv nyei. Laengz zingh haic. Ninh longx aqv. Yie mbuo zungv mingh ninh nyei ndie-daan mingh maaiz ndie daaih zungv mv zuqc nyanc, ninh zungv longx aqv. Liuz, o, ninh naaic gaax yie mbuo, Oix mingh mangc leiz-baaix dorngh nyei fai? Yie gorngv, Mingh nyei, laengz zingh meih nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo jiez gorn cingx daaih mingh lorz Tin-Hungh. Liuz jiez gorn yietc binc mingh lorz Tin-Hungh, yietc binc doqc sou, yietc binc doqc Ging-Sou. Yie mbuo yietc binc mingh, yietc binc jiex wuom nyei leiz yaac ndau wuov dongh dangh sienx Yesu yaac jiex wuom nyei leiz. Liuz mv lauh mba'haaix yie mingh doqc Ging-Sou. Mingh doqc Ging-Sou, gunv doqc Ging-Sou yaac zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Zoux jienv Ziouv nyei gong mingh, Ging-Sou mingh taux haaix Ging-Sou yaac gorngv oix zuqc ndau wuov guangc zuiz. Ziouv Yesu naaic guangc zuiz nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu naaic oix zuqc zoqc hoc guangc zuiz. Yie jangx taux yie nyei die maa mbuo, yie mv hiuv duqv haaix nor zoux, mv baac yie hiuv duqv gorngv naaic Ging-Sou naaic mbuox yie hnangv naaic, yie yaac zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Nor yie hnamv taux yie zuqc dorh jienv nyei fu'jueiv, dorh jienv nyei hmuangv doic nzuonx mingh tov zuqc nyei domh mienh. 1920 hnyangx, yie nouz nyei domh mienh 20 hnyangx, mv baac kaux bangc yie sienx Yesu, liuz yie cingx daaih dorh jienv nyei fu'jueiv, nyei hmuangv doic nzuonx taux Laauh Guoqv mingh tov zuiz nyei domh mienh. Tov zuiz liuz nyei domh mienh naaic, yie gorngv mbuox ninh mbuo, bangc kaux Ziouv Yesu tiuv nyei maengc hnangv, mv zeiz naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv yie yiem norm lungh ndiev. Liuz yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv eix duqv nor, hnamv duqv tong naaic sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnyouv ngaengc nyei mv sienx. Mv baac nqa'haav taux 2000 nduoh wuov saeng-ceix youz oc, naaiv saeng-ceix nziex ih zanc se yiem naaiv nyei, ninh nyei sieqv heuc Yienc Ceix. Nduov butv baengc daaih, ninh mbuo heuc mingh lorz yie. Ninh mbuo tov nyaanh mingh sipv mienv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mv maaih nyaanh bun mbuo sipv mienv, mingh zorc ndie-miev la'haaix, zorc ndie maaiz ndie nyanc nor bun nyei. Liuz gorngv mbuox ninh mbuo, sienx Yesu maah! Liuz ninh mbuo yaac muangx waac nyei oc. Liuz ninh mbuo yaac sienx Ziouv Yesu mingh lorz dorh lorz Yienc Ceix mingh bueix jienv wuov leiz-baaix dorngh, mv dorh mingh wuov ndie-sai biauv. Ninh mbuo mingh lorz ndie-sai fai sipv mienv nyei jauv naaic, ninh mbuo zoux juangc aqv nor, mv duqv longx nyei. Liuz ninh mbuo dorh mingh yiem wuov leiz-baaix dorngh wuov, mbuo noiv mbuo nyei leiz-baaix dorngh, Janx-Laauv nyei leiz-baaix dorngh liuz nor, ninh Yienc Ceix longx, longx daaih da'nqaang daaih liuz, butv baengc ninh mbuo aengx heuc daaih, yie gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc sienx longx. Liuz nzunc naaiv saeng-ceix youz ninh mv kangv sienx, nqa'haav gorngv gau ninh sienx liuz, ninh dorh jienv naaic Yienc Ceix mingh Taiv-Guoqv wuov Wuonh Kuonx fin-saeng wuov. Liuz naaic Yienc Ceix za'gengh longx. Ziouv gengh zorc ninh longx liuz wuov nzunc, saeng-ceix youz nzuonx taux biauv daaih ninh mbuox yie, ninh heuc daaih ninh gorngv, Gauh aac, laengz zingh meih nyei Yesu henv nyei. Liuz yie gorngv, Ov, longx haic aqv. Meih hnangv naaic nor mingh mbuox wuov yie die mbuo sienx nor. Ninh gengh geh jienv cie mingh, mingh mbuox yie die mbuo, yie die mbuo gengh zipv sienx. Sienx daaih 2012 ninh sienx daaih liuz, yie jiez gorn yie yaac tiuv nyei mienh fingx da'nqaang, tiuv benx da'nqaang la'zioux mienh. Liuz tiuv da'nqaang liuz, yie aengx jiez gorn juix zinh mingh bun mienh muoz tengx goux mangc ninh mbuo yaac, ndau wuov bun ninh mbuo nyanc, bun ninh mbuo maaiz nyanc hopv, cingv dorngx yiem. Liuz aengx taux 2012 nyei die ndortv, yie ndaix nzuonx mingh biopv ninh. Liuz aengx dorh jienv nyei maa mingh taux Meiv-Guoqv deic-bung. Liuz ninh yaac maiv oix yiem. Ninh aengx dorh jienv ninh nzuonx taux Laauh Guoqv mingh yiem, 2013 ninh yaac ndortv, yie aengx ndaix nzuonx mingh biopv ninh. Naaiv se yie nyei zingh ginx waac se maaih hnangv naaiv. Naaiv bangc kaux Ziouv Tin-Hungh tiuv nyei maengc se daaih maaih hnangv naaiv nor. Naaiv yie nyei zingh ginx se maaih hnangv naaiv nor. Laengz zingh. Zoux nyaanh bou nor, tov gorngv diqv dien waac oc. Hnangv naaiv mbuo jiu-baang doic mbuo maaih deix daaih taux, hiuv duqv mbuo kouv nyei, mv baac mv norm gong yie yaac mv oix zoux. Mv baac taux daaih buatc mv maaih haaix dauh zoux nor, yie yaac laengz zoux, haaix zanc yaac zoux nyaanh nyei bou, bueix jienv yietc domh mbuoqc nyaanh. Mv baac mbuo mienh muoz maiv dorngx bueix, kouv haic. Hnangv nor, yie tov mbuo mienh muoz dongh yiem naaiv haaix dauh wuov yietc norm qongx buo laanh wuov, tov mbuo sung buoz. Yietc norm qongx buo laanh wuov deix. Buo laanh wuov deix oix zuqc cuotv, dangh mbuo zoux baac leiz-baaix cuotv ga'nyiec gaengh ndaangc buangh yie mbuo, oix zuqc zorqv cuotv yietc laanh. Mbuo aengx maaih qongx camv nyei, mv maaih mienh mingh bueix. Hnangv nor nor mbuo bueix kouv deix tov mbuo cuotv daaih. Liuz se gorngv meih mbuo nyei nyaanh dongh ih ndorm meih mbuo yietc dauh 500,000 wuov deix wuov nor, yie mbuo siou daaih, mv baac yie sienx gorngv mv gaux, mv baac yie mbuo se maaih jauv tengx meih mbuo cuotv norm qangx bun mbuo bueix i muonz hnangv naaic. Yie gorngv mbuox naaiv, dongh haaix dauh doix jang mbuo bieqc mbuox nqa'haav mingh zipv qongx bueix njormh wuov deix nor, mbuo yaac fih hnangv nyei cuotv mingh, mbuo mv dungx mingh sau, yie mbuo duqv aqc duqv mingh lorz. Mienh camv daaih mbuo mv haih haaix dauh hiuv duqv haaix dauh. Hnangv nor tov mbuo hnyouv ndaauv zuov yie mbuo yiem gaengh ndaangc. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv muangx haiz zingh ginx oc, za'gengh kuv zingh ginx jiex Wuonh Gengh fin-saeng ninh ganh nyei ziangh maengc. Ndaangc maaih nipc win, nouz, nzorng, mv baac duqv Tin-Hungh goiv yienc. Liuz mbuo buatc taux naaiv haaix nor, jiex ninh nyei ziangh maengc sienx Ziouv, njoux ninh yietc biauv mienh. Za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, se gorngv mbuo sienx Ziouv nor, ziangh biauv duqv njoux. Za'gengh hnangv naaic nor, za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv oc. Mbuo muangx liuz yaac zorqv mbuo ganh. Yie sienx gorngv yiem naaiv maaih camv mienh muoz-doic nyei die maa fai muoz-doic mv gaengh sienx Ziouv. Tov mbuo oix zuqc zorqv mbuo maengc fungx bun Ziouv, sienx gorngv Ziouv maaih kuv za'eix yiem mbuo nyei maengc. Liuz ndorm tov zuqc ih muonz mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv taux naaiv, mbuo aengx, mbuo nyei ziangh hoc lauh nzengc njiec, liuz mbuo aengx juangc jienv ceng Ziouv yietc diuc nzung yiem 33. Yiem naaiv oc, 33. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih. Mbuo baaux yietc faanh hnangv. Tov mbuo yietc zungv jiu-baang dorh mbuo juangc jienv souv jiez sin longx liuz qaqv. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, guangc nqoi maiv ganh nyei zuiz, biux Singx Lingh bun nyei jaax dorh daaih, longc zoux Ziouv nyei gux-gux. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, liepc buonc Tin-Hungh nyei guoqv, maiv maaih dongh zaangc dorng jaax nyei zien, ziepc zuoqv nyei zaangc Yesu. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, jiu-baang mbuo maiv lauh aqv. Jiu-baang nyei jaax maiv gauh zoux gong, dorh maiv tengx jienv ndorm-ndorm. Maiv haih la'kuqv yietc dangh, Giduc nyei ziepc nzaangc jaax. Dorh maiv nyei mienh muoz-doic guei ziouc, Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, muangx longx Ziouv jiex nyei lingc. Maiv dungx hnyouv hnamv oix zuqc sienx longx, Tin-Hungh caux maiv dungx diuv. Laengz zingh Ziouv ziouc goux jienv mbuo duqv buoqc zaangc ceng Ziouv yiem gorn taux norm ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec, tov zaangc fim saeng faaux zunh doz dieh daux gaux guon ziangh hoc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nyei en hlo haic nzie taux yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo lengc jeiv bun yie mbuo maaih norm wuic weic saauv taux Ziouv meih nyei hnamv, weic saauv taux Ziouv meih nyei en, weic liouc njiec taux bun yie mbuo. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv dorh jienv bun yie mbuo juangc jienv jiez gorn buoqc zaangc weic ceng Ziouv, yaac juangc jienv nor haiz Ziouv nyei kuv bou, weic taan Ziouv nyei waac cuotv daaih, weic tengx bun yie mbuo fingv jiez daaih, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo se dongh haaix dauh. Yie mbuo oix zuqc zieqv duqv yie mbuo yietc dauh benx domh zuiz-mienh, weic Ziouv meih hnamv yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv daan mbuo naaiv hnangv, aengx jiex zingh ginx waac orn hnyouv yie mbuo, tengx yie mbuo, bun yie mbuo fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih guangc zuiz bun mienh, liuz bun yie mbuo hiuv duqv yietc zungv dongh weic Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo mi'aqv. Ziouv aac, ih muonz mbuo juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc jiex daaih nzengc njiec yie mbuo guon leiz-baaix. Tov Ziouv ganh ziux goux yaac beu jienv yietc zungv Ziouv nyei bou, bun yie mbuo baengh orn nyei gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei gen, bun yie mbuo baengh orn bueix njormh jiex muonz taux lungh njang, bun yie mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siang, maaih qaqv maaih baengh orn, bun yie mbuo njang ndorm mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv daaih juangc jienv norm buoqc zaangc fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec liuz, ih hnoi ziangh hoc mbuo bun nzaan doic liuz, mbuo jangx jienv njang ndorm mbuo zoux haaix nyungc baac, baac jangx jienv hietc dimv mbuo maaih hmien yiem naaiv. Hietc dimv nor mbuo zuqc taux ndaangc 5 buon. Maaih camv mienh gorngv oix zuqc tov ziangh hoc daaih nzaeng jaax, daaih jangx caangh laangh ziex nyungc tov ziangh hoc nzaeng jaax, gorngv mv maaih ziangh hoc loh. Hiuv duqv mbuo mangc gaax mingh naaiv nor.